ai Yesu ilo toi sau ole alanga ole manu malo o te fia mangalo ai ole alanga ole ola Yesu ya au mai ya fai mamoli ma ule olanga le tu ma o te fatali atuai Yesu ilo toi sau Si Mario born again messengers o fit lainga taimi to la mai su walmra minuto mo te ai le tu lai fa to to fa wa si pongo Samoa su lima iba toru amo o la pia o la ori o la sa nuas proiva se te manu o fa ya me se le vo ta tu mai le si ui fo io le nei masina a me vi inga le tua e o poro pa ta pa tuai le to ta tu no o kinani manu tu o tu no ma o ta no fa lava ma nol fo lau Samoa vi elo tātou tua, tu fitau whao tau mapa pa le nganga le so, ta ape mai marumia, le nganga o le fia vim whaaptai, ta pau le langi o mea sili nā ta sau nia, ilo tō soi fua mara tātou wola, me sola pangaronga pa ia le tua, sapa pe nāna fola nei aso, ria mara mana le upo le ola, mo ni nganga mo ye mo ma loa pa ta pa tu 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 ale radio Samoa su lima iba toru a mo ta no fa lama pa ta no pa ya pa u ta na lelo pa tu na pa u dia so sta po out ro nei la langia to vino to suina de vai o sui fu ya o fo lofan pa tu ta no fa lama la uso ya so tina tu pa pino stulio lato fa salanga so sto ese langona ile salamo pero salamo le wi ona ta mai ai le o ia ma to e fo i lona ainga alofa te ne atu tu li fa maoni o to fa salanga fo i mai le pile mo ni puri tua la e le matango fio le la lorangi ma mau wari so i fo tanto fo i le ni Paulo le ala tātou te manui ai o poroma pātara pātu. Le pangaru ine poi le pātau tolia i ngā se ngāse o le tino. Le mamanu le atu nuu i sos mauta ngā se ngāse i mauta malawa tāno whae si le fia le atua. Lau au ngangi atu, malau tangi atu si le fia o iau ti ngā. O lana pa mano longa lo pa iatu, pa iane, pa ifo, mauar ma nosi au o nai o poroma pātara pātu. Ia miso na ianum pānau nisi leo mano loma ia o ngā ia mano tamam teine tautua nāle ngana pāno alo le ngana mua so i fua e ai tō mātua mola e teito le mea lofa le atu e tato. Au ne ngano
lenga ngana mo le na lo rumnai e te fia le Whaperitania fa Samoa ia mo le bi inga lo tātou tua ia ma lor forau bi lo tātou tua tātou mo mai le nei tu la fiafi ia me se foi ia wasu ia foi i tu la le tātou ke le vavia i luma ia me se ola umi la ba fiafi po ia wi le e tu sa te bi umi le lo fo le i le sini ia le tātou ia le day life saving ia ma lole polau so i fo mria mai se ona i o tātou tu asin sina fa ma lo fa tai tu ona at fo le at basa le at prosa o le tātou tau wasa mai le manulu e le whaingo fie ia e sangabi ia i pēlo tātou tua e lana fa manolonga i lo tau so i fo turui lo tātou wola le labo tātou mō mai le si ui mai i aso muri fo le masina o Sitema, ia on tātou anga e toi fōre masina ron sfuru e maise o tā penanga o le aso sāpa e pae ona i tamaiti ia anga leileli. E le manu la pinga venga so soani aonga sa ia mespo fa ia aonga sa ia manuia le tā penanga ia mo le loto ona i tamaiti la sa pae. Ia le aso le tai e o tau tama mtaine i le tātou tāpua inga i le atua e maise o stau loto le alama se Wai upu mai le tu spa ia fa nga ina ilo wola o le na maneia e nga ila ngana na o maneia la ngana le la pa tonu ina le taimi o le tamai titi lava na ana ia ma fia tau tala nga Samoa lo fa tu ia taito mo to o malama ia ma no fa tan malo le tru luas fu lomra bidu te o te ai le tu la fa tau tua le radio Samoa su lima iwa tolu a mo pa nga solo tato por klame ta lima o le tato por klame le fionga loia fa tua ia lorua ia li o Linda Woodruff ia pe ona masani e po le tu lai lima tane tu lai ono tato sabi nga notu e pe masani ai me la mali nea la leo le tu lai ono le fiaf ia fai mana va nga no lo tato tua ia nai tu asinsina o le lava i malu tapu ai ole ato tore malosi lo talia mai ya mesa na po e mo e o tou penga no tu ale e paka asai wiri so ngato ina maptanga pa le nga ile tu last tas yo e va manga ia timing out sa nga no tu sultasi na mo e lungo le YouTube e te mai mo iai ia mai tapu ia ile li e mai se lava ila to ole lava le malosi ia manis fo i a un kai or persa ia au po le be ku langa nga u fa ia tato lo tu lungo penga te pai langi i ma mea la pa ie ke le aru persa ai lu tau wina tato so seana su tasi tai au sa ia lo a wina tu ai tato penga notu i lalo te ta inga sunga to ina ma tanga pa le nga kale si pa tonga ke chano America sa mo worry ia ma le tu la e ono le fia fi lungo le nea la leo le radio Samoa su lima e va todo amo o bi inga po ile tua le wa lo su fa minuti so wa va ver kai mi wa ver so finga ro so io kai piangi so e le suiar kai mi so finga ro nga sa io bi inga na vai le tua ia ma se o tato por clame fa le nga o le aso ra nei fa maru watu ini se fia pese fa mau sa de ai le la bo tato wo pa wa ne le aso tato te fa fonga fa no longo ai io e le ma fa ona pese la unga io ai na unga pese o bi inga ro tato tua tato tapu ai au minatu lungo le ala le por clame a toa o le sa ia por clame fa le nganga o bi inga ro tato tua ai manuia foi nga solonga o toyo le pia finisi o tapo inga ai mese fa manatu atu ile pulenga ale ekalesi pa potonga ke sana America Samoa o le potonga o le tulai lima io e le lima le ratu ka le ngo so kai o le wa lo so fam ra video tu tele fa lo vinga tan lima io le potonga na le pulenga ale e pa ka asa i au kilani nei o la penana fa tonu ina ile manu o le kalesia pa potonga ke sana America Samoa worry lalo te inga sunga to ina ya maptanga pa le nga ma tu ala ia ya mai se o lo pena ona ia potonga au te bo ia o maptanga se o la pa tonu ina le tu lai lima awoni e kwai io ke wa la ko ka le ongo o ka lo fai o mi sira ke do me ta o tona mo ia e manu ia la va le potonga kale sia pa potonga ke sana America Samoa ia la pa tonu ina wiri pulenga au ki lani
Ia, whatarapatu amelia, maa lola whapaptai mri whamoana, ia, o lo maputa mai, i la mua Wellingtone, ia, lo patua ia Tirsa Wong, ia, whapaptai, mri alama, po i le fiapi ma datau umalama o lo maputa mai, lunga o le apia po linga, lunga le YouTube channel, ia, alo whatum whatarapatu, teito, mri a po i po puanga, la tau lunga le wala, e whamanatu pea. E whamanatu pea. Au al whaungaina telefoni, pe telefia fia, e tau longo ara, ma tu o lano le radio Samoa mo tātou. Io o le puipuinga ina ia saunga le mu i mo tamalawa. Whaongāre telefoni tupu whanave. E leito e fo i mai. Io ia leanga ke ua whapena. O le whaongaina telefoni, ta tia telefoni se itari ta whaotia i mo tamalawa. E ta ua tele lo warwalu le mu. E le pasia le traffic lights. Ia mo li, a warkuria lo sa. Wai ke le lo po e la saul kamakau, po e la saul langa vale. Ai saula, tu lo le ngana e pasua ba. Kamba ngai le ron mori mu nang me maka male empalaits e kukusa kai mu ia tu dia tu lama sa o tau ia le lama le ron le mu kama kau anga vale ai silsila kwa ngai lang me mata ko ngai ai silsila tu lo mu ko ngai ku mo sa ngai mu ia lo fa tele atu mo la to lungo le ala la to pu banga te au mga luenga fam ria le inga u mai ala ka po inga u mana ave la wi inga ile tu o la to langa wi inga to langa fa tai le tu adu le fa nga lunga fia no sala ro pati fa te tele lava ma no le va mai ia tu no mau ia sa ni o to sa pati ata au ia fam ria le lo fa po ile sunga ya su e mosi vil fiti mal patua Maria fa te tele lava ya lo man no fa tai ma mai ia ai ka ko ke ku ka ko pokonga ia la o ma velo fa no to ina ma la fa no lo ni el potonga pulenga le ka le si pa potonga ke siano America Samoa I au ke lani pese le mo to mesel ia ma le malo tato to no ia tato ala langa ia I le
Elelei mea uma waia Yesu a pantasi mai wa tātou fi le mo pātango fie si pongmari lango papayao ma si o tātou tunu Samoa na ua tulai mara tātou taimi lua sipu waru minute tāna le tulai lima programe loia paritua ia lulu ia li o Linda Woodruff pe tāne tulai lima ia pangasaloi po o tātou programe tāne tulai ono tai o sauninga o le sunga papengai a paiva. Hallelujah, mai le ekalesia me tisi I papakura tai o sauninga sunga I le papengai ia paiva. Hallelujah, mai le ekalesia me tisi papakura. Pa ta lofa tu paritua tina popo au singi pap te tele lava manofo alo lofa te latu stene. Ya to tu ma lor tani mai o pengai o ia mga ngase ortino mai ortino ya pa mano longa le tu lo tele le sme pentai le li lo fatele atu tu popo o sini mano le anga e tu lo tato potonga le lima io o le banga le lo kuanga le la pa mole o le pulenga le au kilani e pa casa o le lima la tato potonga tu patasi le nganga pa no lo sa tu nunga pe pa mano si le lo fetelia na mai so ho mo lai tu tato ho de li pa lo la manu yai nu ia potonga ele ne piapi o le tu lai lima tato pulenga le penga no pa ia le tua ia me so ia ma tua pulenga sunga to ina ma tanga pa le ngama pa tua ia manu po me se bo sunga ia wa pa tua yonga ja ko no pa tua e ka le sia pa tua mo tau sim sa wa lo pa te le atu lo pa fo ele sunga o ia io lio pati mo pa tua pa salapa e o pa si ko fa tai ya lo pa sunga ia o ia po pa nganga le o mo pa tua ia ifo ia via fo ia le anga e fo tato songa ia ma se lava o le malu o ja kono ia o le sunga ia o ia yes le manu lo vatu nuti ya marpatu asanote mai ke ko ai so wa ke no ko o ponga ya manuia lama pop tonga ta to nefia fi yang le yo ta to tua los pro no venute ona ta le to la lima fa wa ta to musika ya mese obi ingalo ta to tua pero no fa ya tu mata ngo fi ingalo le I o le la unga le motua o le la unga le watuai mata ngofie o le na patu saini tu le pa mrainga ma no ma mai pena fo ya fanga ma fo ya no la le mai la to ma ma ni this is swapa lo pa to
At Spotlight's home living sales, save more online and in-store. New catalogue out now. At Spotlight, it's what you make it. What's small but mighty and packs a punch? Livrix antihistamine tablets. But does this small 5mg tablet offer long-lasting relief? Livrix gives 24-hour relief and starts working in just 20 minutes. Clinical studies show an impressive 83% improvement in blocked noses caused by allergies. So if you take Livrix at night, you don't wake up with hay fever in the morning? Genius! That's right.
ino Alo toto pa ia E tali suanga O anganga Ua sangia Ua foa I fuaina mai Ia mato o lai E ali e Yesu e whawhitai Oi ea unei le tangata Ua e mana tungai ai lamo Tele taimi e malo ai koe Ne alini e ino uno toe Ma o tau mama ma oe O o lo lava titi fai tama Na e tongi o lai le tangata Ne alini e wa wha amalo Na upulele o wa mani e o Wa mani e mano Nolene waina, o mata ua penaina, o siapea, se ia o I le ilunga. Oi ea unei le tangata, ua e mana tungai ai lama. Tele taimi e ngalo ai koe, ne alini e ilo uno toe, ma o tau mama ma oe. A o lo lava titi fai tama, na e tongi o lai le tangata. Ne alini e wa wha amalo, na upulele o wa mani e o, wa mani e mano. Ne alini e wa wha amalo, na upulele o wa mani e o, wa mani e mano. Sibang mani ana kane sia ka tani ko mani pi anga tau pusi na ua tu lai marita so taimi le ua toi tolu mra bidu te ona tāra le tu lai lima tā lima tato porklame whianga loia lorua ia li o Linda Woodruff ai patala patu ia saini tu le epa ilunga le ape polinga pe po ia panga ma fo e ngā te lea o lau papa perese mara ainga alola mara eva mai fatu tala lei ulu ia alola ma pa tai ma tu mai tau tau ilunga le ape polinga ia bespo ia tofa Sabena ia mai la tau umar mo lo ma puta mai tau tua le Radio Samoa so lima iba tolu a mona minute tato porklame nan pa asal po leo tato porklame se pa ila ma stai me la piapi pa asal tato porklame mai tato salinga no tu le tu lai ono ia tato anga tu po lea e asi singa I mo tanga sengase ia pa pena pona apal pitu aso I fol malo tato tu no ia nga tu le tu lai iba o tato porklame to pa ola le ua ia lofa tar spulu mar marolo pomoni tau ngai po lo sta tua ai maluia lama po fanga lo penga ia kane SEP in po I baenga le piapio le sa ia ma lo lama malo le tunu fa ma lo si ai ta po inga le ne yaso fo le inga le tua pa ta po I le penga le to fia le tua ia sa pena po no fola le upo le ola sulu yo tato mai ma lama yo tato wala
Ole te wale tula mai le ua wha miru te wate ai le tu lai lima tautua le Radio Samoa su lima i wa tolu a mo i ala po ua tonu mai le sao le pionga loia patua ia lulua ia li o Linda Woodruff pe ona pa ponga maro le tunu tan no la mo iam toi pa manatu nisi o tu langa e alu wala po ngalo ia tatou ia pa manatu la le pionga loia lungo tu la pono e le la manino me uma une fa no fesasi tō whingaro mo tātou roto teime whaiwhai unga o le manino ma le mauti noa o le moho le nāri while mo le mamalu o le tātou o atunu u nei o tātou a inga e teime po ilele e tātou whai unga o whai mara masaro salo ia ai e wane ua a whai nai po le tele o mea tau tupe in borai ia e le pape o nisi o tūlanga e le whātonuina lama lo tō pa ia maro tō manu ia tari tōnu lama o le mātāla tātou te tatalo i le li ia matatou mataala i tami uma e wharangolango le nganga pa ia sosani siri le mo tātou e le lama le poe mai o tūranga uma lo sau noe le pionga lo ia matatou maua e po ini mele le molu numanai ia le upatisi mai ia le pionga lo ia mele patau baale au una e whai mafonga tau mori foi o le pūrenga le Radio Samoa e maiso le ato lo tātou o tunuu a Olinda o foroma pataro patoi po nei bainga le piafi pa tailo pane mai a me solo manatu si o tātou no pa no lama le apa tu la ia tano ai fo tu langa tu la pono i ia manino manto le mai tu lo i le mano le tu no mo tātou ngata le aru luma o ne ia pa tia ai po longa ia me fo i ia nisi o tu langa e po e fo in pa lu pesasi ai langona ale manino lamo me uma ma wale file mo ma le fie fio na o tātou wainga pataro patoi le nganga pa lolo Ia e whātalo whātu lau wa whiunga taito, e whātalo whātu fo i le pa ia malu o Samoa lo whapunga mai le ne ia fiafi. Ia tātou te vi ia pēl tātou tamā o langi o no le tua lava o lo nā lofa malano pui ngā wa tātou toi mawai fo i le ne ia wanoa tātou te tātanoa ai. E moni lava tātou le a whelo ai whaale tangata ai whaftai fo i le li mo nei whamanuianga wa mawai a wala e mawhai ei on tātou tala noa ma whetu whai ia ona e uti taimi o tāpō kalame whaftai watu ua a toe awa noa ona e eise me se mata upulawa e toe fia whamanatu a toe pei ona e sao no taito o le taimi nei o lo upisi ia o le pisi ia i ngā ruenga whalo ia ai ta te tauma whai lava e moni lava o te leo talia ina o mani mea e talo sanga tuai tangata e le talia ona o te le mana o lava e ave se mata upu ai le lava le taimi e whai ai e le o la o ngā ruenga e whapea o ni tupe e wai pe e moni tutongi ngā ruenga loia wai e o i pepa ma computer mea o malava e tutongi a ave fo ni me i le whalwhamasino e iei fo i ia tupe e tutongi i tonu o whalwhamasino tam whai ona ave se mata upu ia a le mea la ta te whesosoni e tuain fietala no le fiafi nei oni a wala e tau mawhai ai a whai watalia ia e se loia ia e la o ofisa i se mata upu ta te talo sanga tua ia lava le tā pena a wā e le oni e o le tele o tātou tangata e te inane lava le tele o nei tau sanga e o atu lava e avatu ana o le tala o laimana o la tau e ta o atu le tala fo i lea i le latou langona e o lai sa o la tau a e le oni ngā ruenga o le loia e whaile me sao e le whaia whapena le ngā ruenga ia o le mata o a tonu lai lava le tātaimi nei tal noa tuai mua ia sila fia le lava a wā le tele lava e o atu e tal sanga atu ai o atu e le aini pepa le ise me avatua e le tusia fo ilalo ai o le mele a le la tal noa ina al vai asu nei e matua soani lava ia o towe o fia mawale soani mai i loia i eisi o tangata ai e matua soani fo ilo wau tangata wai e te tauna lava lo malo me le moe afi a le whala vela be o kauka nei mea o tele ia ai e le whapea o te talia ina pe la e yeni si o atu o whale
fia pe au le talia ina mai mea a o le falvelave o le lava le taimi e whai ai mai o te le talia ina lava se mata upu se vanga na o iloa e le whaonga ina selo taingoa e whapea na whaonga a wa mawaini tupe o lo whaftai le li e se le tele o ngā ruenga a o whiangai ma o le ngata i o tatu tangata wai le na ni ngā ruenga New Zealand nei a ngā ruenga i atunu tele whafo i mea tau intellectual property i mea ia iei ia mawhailunga tele masi o wainga fo i Colin ia e mo ia nofo i au kilani a whai ngā ruenga i Engelani Amerika ma isi atunu ia a o tele ala ngā luenga whapena, ngā luenga whakampani, fo lele o mea commercial po ngā luenga fo i i mea tau company, ma ngā luenga whapena. Mea mo tātou, ia Samoa ese o le ngā luenga e whai ma le alofa. Ai le whapea a avi fo le alofa o na mwhai leo na whai fuaina ni mata upu. Wai pei lava la ta ngā luenga o le supermarket. Ele mwhai ona tō wota o mawha se mea mai lunga o le shelf mai lunga o le whata o le supermarket ai le whata wina Ie whapea nā fo i lala ta ngā luenga i le mwhai na a vese mata upu ia ma whapea o laeta te alu lo fisa o le alu e nofo ma avelo tataleni tangata mai mau pe ana lava ni ata i to foi tupe e tutongi ai pepa me umai whai e ngā luenga ia tau lava na malama matato fitau si ai ona mauala i o le ngā luenga ngā lue whaatasi i le nganga sa o male file mu o le mata upula o te fital noina o te whape atu Samoa e whamoen mole a whai e fia o atu i se ia i lo ia ta i lo isi lo ia ta tia isi lo ia lela o tala no atua i meo te mana o mia mua lava a vili atu mua a whapea mai ia o walelei o lea e a fui o la au whaavanoa i nātu le taimi ai awale o mai ai le tusi uma lava i lalo awale whapea e tau taipe a watu i lunga o le computer pe a watu i lunga o lau telefoni i ala mataupu whamon mole tusi lalo tusi le pepa ele le lava le tusi uma i lalo o le mataupu leife i talano ina maloia le mea la o te whautua ina le mea tau tusi lalo awa le tusi ina i lalo na o mea o lai e te tango i le afoi i le piki mai o mea e te mana o e ta watu o le mea lai lo mafofau ai ta usa o watu uma mea awa ne ina na ina se mata upu ia awa o le ala le nantou sulu atuai o le wha o ngalo tataleni li tolu lima tau sanga le nei na pai ngā ruenga e fe soani atuai e so e te tali e fe taui ma le mata upu o fea ngai ma le tangata le fia maua le fe soani pe fea ngai foi awa o le telo mata upu e le nga o le tangata le alatu ai a whaina lo le tangata e a whaina whanau a inga matua mata uvalea ai o le ala na whapea atuai e le na o le loia tau tilo e whapea ia e tauna whai uma loia le mele ai le ma whai le loia o na whai uma ni ngā ruenga pe a le sa o le tala e tusi atu i lalo i le amatanga awa e peia na tau i tapo karame fu uma vai ia le ta whau tua lava i o atu wa uma na tu sia uma i lalo e le fo le tu si lalo ia na tu le o le avatu lea o tango whai le kopi e tu ia tea o te paunga ina ai a mai le kopi e uilo a ao awa ia awa ne iei ni fiseta inga ia o mela na tu si lalo e whai iei le amatanga e o atu loa ia na o tilo la ia tala noa o whapea loa ia wale lei o la a o talia ina le mele o lea ia le awa o lea o te loa se sele me na whai ate oe se whataita i ngā whapea o se whale whai ngā ruenga taito o se whai o se mata upu o tuli se tangata e se company o whai ngā ruenga ai ia o le tangata la lea e longo atu o te whapea atu o le mea mua lava ia tu whaatasi lau pepa le tu si ai mea na tutupu
male mase fe ngai ngalo ia contract ngai ngatusia e oe masainie oe mal falfanga wenga le te fanga wenga ai ona avatu la ia awa ole tele wa tele tanga te susulu atu me tonga wenga ai o atu le ni fe ngai avatua ia wo le lo na fa matala to o fa tu vai e le selo ia ole nga tanga tele ia onga e fa pe atu a me wo le o te talia ina lau tali o te le fa pe o te masa o salo ai e fo ia lo banganga masa o salo o te le na ina a wa te le o tatu tangata ia e watu e ta watu me lai la to ma fa fa ai lai e mo muso e ta watu me na tutupu ia na alu la ia male manatu e fa nga le ngole loia e ade ni tusi ma finga le loia ole o nga fina o loia fa mole o tele mana o fa nga lo wingoa fa nga selo wingoa malesi me o te fefe le atua o tele o ti ma aben tupe ma aben tu spasi ma aben ni me e fa pe e tate ele oni me na le tale ni na tu mai ele li ia fa nga sao o le ala le te mana o ia o mai fatasi ia tusi fatasi lalo mea tu a mai uma matusi a matusi singa fea ngainga a fai oni mea tau immigration ia a mai uma tu singa ia o lena o saulea so lea o lo passport lea ia o pepa ia o lo wainga i Samoa te sau savai a wala na ina pose mea ia o ai lai savai ia o la waonga sa o waonga i fea o yeini pepa ia oi a mai uma mea na wa o te whanga ina uma o te tilo o yeina o whailea ia o mea ia te taun whai walan tal no tamata a wa e uti ele taimi e alu wai awa o tutongi o lo ia e tutongi taimi lai whainga ruenga ele lo ia ma wha o ngā mō le tangata awa le telo tatu tangata tate whai atu loa ele ai ele te tauna whai ele melea o lo complain complain ai le loa o lai tate whai atu e pei uma whamon mole pei uma ala tanga luenga o lo walu i le supermarket o lai tutu tangata i le supermarket awa lai tutongi tutongi taimi uma lai tutu ai tu sapelo whai e tele o fai te patau numorna tangata a taimi uma whainga ruenga i tangata whainga ruenga tongi papena foi la ia la tanga ruenga a ole mela e sili ona whatau ina ile ngā ruenga whaloia o le tautala i le sao wha a mole wha a maoni a mai uma ta oma mai me le loia a iei mea fo ie e te ilo o le vau a inga po me whapena e avatu lava la u ia la u tusi lalo confidential e ta o tuai o te tauto te le tautala i se tangata e ta o iei me ia wa e longo mai ai o te whaonga ina me sa o ia wa e tautala mai ai mo le tau mawhai i le me le e te te we mana o mi ai la o soani awa ia o le isi mea ele tasi le luoni tua inga ni tua inga tula fono e fitaui masemata upu ole isi mea ia se o te whataita inga i mea lata mai nei lava ia na o walatu o te whinau lava mo se tamai titi e leo sa Samoa e fitu tau sanga i se whale no foi ai ia wate i le whamasino i nai le family court a manu ka o whai atu ia international conventions po o whengainga fo i e sainia le malo New Zealand maisi atunu i whafo le laulangi e pui ia i atau atamaiti ai sau le tali e we wo fo le tali el famasino famai ele o mta puna le ta tal no ina o pa yo a o lo tiu te faunga ina uma mta upu te tau ma fe tau i ma de mele le yo luma ele na lo tanu piki le me te mana o e tal no ina pe o na fa ye toile lo ye le tu yo ai te le faunga ina tu la fono uma New Zealand o lo tiu te alalna e ala yo no uma na o i me uma lava mai le amatanga awa fa mole teito e ia lava tatu tangata pe yo atu ai mai se lava pe fa atu oi
na matou whaalongo na malo alau ke stele la vai Samoa ia lene le ota le malo ia te le tupe na maua whamolmole mo ia e maua tupe i le telo whamasinonga pe a sao. Ai le pe o whamasinonga o mātou o atelo ia ua malo whamolmole. O le mea lava na ia whai i le mea sao. Ma whai i le mea moni. O tau e iai le tau tiuse avatu uma pepa tu singa mea uma lava awal na ina se mea ai avatu le taimi e latu ai i le amatanga ona o ilo ina lea a whai lava o te iloa e le te tau na whaia o te tau tala sa o ai ai e moni lava i tangi ai iau awa iai fo isi tangata wo complain i le tosai e te loia wha mai o le ave lato tupe o te whai longa lanu le ai ana o le ave tupe ona e te inane lava e te le sepulu afe na watu fo i e tangata o lisi e tunu na o atu o whai atu whamol mole o leo o whai tawal pepa o tau e leo se me te tau ona ave ina whamasinonga ona o tau e se oi mo tilo mai mo bo feitai ia ia o lo fai le complain io o fai mai o tele o mana o fai ona o ele o la tong Samoa po fai tu ele ai ele fa penal fai ngol nga luenga ia no lo la ia fa mai la o company palangi no ia ai malo la tu pe o to ya tu fa to ese wala boy lo le sa ona fai tu ai o fa tu vai o la tu fa ta lo fa o te loa lava le tinga o na mta o punei pe au whae atu ele ai o te loa ele te tau na whai ma leisi lea e te pui fo i te ilo ta i te ingoa e na o whai le ie in tangata e luon Samoa e le ngla o lo ingoa a tau valea lo ingoa e tau valea si o whanau ma lo wā inga wa o mātou Samoa e te le nei loa e lisa Samoa le a ingo lisa Samoa ia o le talal na tusi umai lalo mea o le isi fo i mele leia ia melna e le titi ele tupe atu. Awa o le taimi o le loia e tutongi i taimi e alu il whaingol ngā luenga ia mata upu a whaila o le tele o le taimi e tatitango atau tipi lalo le taimi e tusa lava le taimi e tatamona a uloe le tauna whai e le tauna whai Samoa e whamole o le mānaia a whai ata talia ina se mata upu e talia ina maleanganga ia manuia le mata upu lai tata tamo whai iai a e ala o na manuia o le ngā lulue whaatasi ma lima le client ma le loia a vatu uma mea sa o ma mea tonu e ta pena atu tusi lalo fa Samoa awal tusi ngang wa fua pe amana o pe avavel tu Samoa ilalo avatu umani pepa a pai oni meta o mai po se mera pena avatu ni pepa le fo mai avatu ni a famatalanga sisius o se a inga na se fitila fia uma me lai tu sia wai o lo wa lava tanga o te whaanga ina lava tau tonga I lunga tu spai taito ile te pe a pai o te vese me tono o te tango lava tau mo fai e tu si il fai se tau tonga tu spai e ave fa ma oni ai mea e lua a wala e ala o whaanga ina I tau tonga tu spai mua o te tau tono a tau tō sanga tau tu spai o lai o tau tō le mea sa la o tau tala ma le sa o ma le wha maoni ai a fai ai tau tō se nei loa la ia a tau e falpui e iel tu la fono la lo le Crimes Act falpui el tangata e tau tō pepelo pea uma e wa e pepelo le tau tonga a o lesi mea lai o na o whaia tau tonga e whaonga le whainga o ngā luenga po whea lava e ave ai o te tau mawhai lava e whai tau tonga ono al tūlanga nei a whai ai a patu I lumo se whapeo se immigration pe ave lumos company na whai ngā luenga I stangata ai le talia ina pe se sele lato wha ia se lato whai unga e mawhai loa ona apili I se whale whamasino mawalunga a o lae to e whaonga lava ia le
ia le tautonga le wa uma na fai ele to e alun taimi o a le to e alun tupe o la fa o nga le tautonga ai a fai ai na tusi lalo ai le ni tautonga ma me fa pena le le un ta pena e to e alu fo isi taimi e to e ta pena ai mata upu ia ole ala tonu lava na ole auna ia feso soani o tatou tangata awale avea mafai pua mea e fa pe alu ini tupe ai le aise le tatau na faia lona lua a o mai ole tiute o tau ole a mai umo me tusi lalo o me uma tatau na fai ma mai uma ni pepa ta penanga pepa fa nau pepa a iei foi o ni mea e tō sila pia te tawana mai se wha mao ninga e se tangata e le lei i le tato i le mafutanga ia a whai a se me ma ne e foi lava se tusi a se whaitue au po se tangata foi lea e a watu se san tusi e wha mao ni a ile mata upu ia e mawhai au na botele ana i o tato whawhia ngainga o te bili lava ia i yo o te vili ai pe abatu la tu si langorango i se tangata o te whai e whamolmole lava lau sunga al whawhia ngainga ai a pe au whai se ia sautau tonga tusi pai e tusi uma ia mea ia na tusi mai lau tusi ai whaftai lava no tele lava whaife au e selfie pia pe a whalongo atua wo vili mai o te whanga ina tusi pai e whai e se ia Io le fa maoninga o mea ye tusi ai moni ala sa nanga le upa maoninga e se le fa tawa ina ia ai ole auna lava mua ia manuia le mata upule o talia ina te tamafai o te le fa pe a talia ina loa ma o fai atu ia wale lei o la o tamafai ona mafai na o le guarantee pole o le ta o tule na o le la avelo le la manui a le ai man tu o tangata lai le tu io e pa pe o famasino o la to e nalan to fie fai famasino e o to famasino nga o le la to fai o fai unga a le tiu te o le ave uma i tonu o me te tawana ave tonu ilo uiloa taluaila tana ngaluenga o tele malota iloa o tu ai ngā tula fono o le mea la walai no talanofa petaito e fesoa soani o tatou atunu a whai o iloia ta te iloa e tutongi tupe ma alu le taimi e alu le taimi o loia whamanatu watu whamolmole ia manatua o loia foi o tangata ola e whai whanau whai grandchildren ele ngata ile fai o ngā ruenga a lota tamo mai e piki ta mai ti le a onga me fa pena ia lo lofa a tatou tilo lava i tiu te wha ali tangata na tatou lua le soani leisi a o lea fo i alan talno atu le nei loia ia la ititi le taimi alu le ititi tupe alu a ia iai male ava noa e te tala ai se a mai se ioenga o le mea lea e talo sanga iai e tangata i e talo sanga e manei a lava le vai esu nei tele o nai tangata matutua i e te tau mawhai ai i mea tau immigration e a mai e le fe tau i a matula fono au te whapea de ai ola o tangata e te tau ana whitau i se tu la fono nei e o le tusi a ele o tusi a uma po i mo tangata uma wa tangata tusi tu la fono la te le lopo o ame tutupu i tangata uma la langi e ese ia o le tui te la le loia o le tau i tangata le whaia ia whai unga ia me tutupu whape ia le wa mana ia foi lava mona i tangata matutua ai mai se lava wa tu la fono New Zealand ia ni insurance e kavai ia meta fo mai me fa pena ia te tangwa ia fa ngalo wa uiloa o tangata Samoa a mai le tina e fesosoani umale a inga ele fa pea na se so tasi ia o te faila e palangi ele ai a wale popole le insurance ai avatu tautonga a inga o te fai ia o a inga fa na umane ia ale tinal nei o nei o fai ngā ruenga uma ia fai tautonga tamaiti a mai le matu tina ia ma te o umalava e tutongi ma fesosoani e mo ia lai ole tu la fona te tawana ia
insurance ma me tu tongi fo i ai a avatu lava e ia me avatu lo fa pena fa matalanga alo ia me se lava tau tonga ia io mai lo le malo Ia mai se lava tanga tamatu tu ia ola tal no atu na voi te fiola wa fo le lima ava tope atu lava la tu tau talo lo te fia mana ia mumata mata upu ia ate ia se pe ia sau se pesili po se mele o manino taito ai pa te tele lava na le nganga lava pa tai be ai lava pa tau ba ale ona fai ma fonga tau mole le antole tunu ia mis fala fenga le tofio lo tapo io to fai ma au lo ia mo tau tu ane tunu ia le ngata lea o le tapo inga le tatu tunu ia mis fala le radio Samoa mo le to pa ma no ma pa tai ne fia fi pe lava na tata noa tēne lama o taimi o loa pena po i le mosa mana o longa ia pau lava pau tuanga pai sau kia le koe alu le sea upongo ngi le fiafi e le patonuina o e pali tu e pai singa o mana o longa lai kikia ia e mana ia le fiafi wa lewa te life saving le wei tanto o umi le fiafi ia pala lava ngai kua e inga mana o lo le poa ia ai paptai tēne lava aptai mo le matango fia o toi review mai o ta mata upu lava ia me se mo si fia pe lava no ta pe ma pa mna tu malu si o ta to no e pele lo pina ngala malo lo to i o ta to manino lava i me mai ta to te o fia ai ma amer pa ma no ma pa tai i le lofa o le tua i lona pa tasi mai mo ta to e me se ana mai ai lo nanga le ia o lo maconix ma no fuano ia e se watu pe lava na e sa no te mi mo fa ma oni o me ta o le ia ta to o linta ko pe lava ta to tianga ia le fa ma oni fa ngo ta to fiu bana o le ni ia e le rofa fo le ni ia tatou ai pa te tene lava sa mo le tonu pele le fa tonu ina pe lava na tala no mai o linda o le tapena o mea uma ia e a fi o atu matala atu o au a toa mea uma e mo mia le lo ia e le papela e matu ate ai ngalo se isi me esto fo i mai fo ia anu le taimi pe ona e le o mo mia fo e lo ia o le alofa atu ia o tou o ale umi o taimi o le umi fo ngalo te tongi o lo ia a wane i ngalo ia tatou wai te le fo lona taimi e taunga tā fo le taimi alo ia lava ia taimi o lo so ni mai ai ia lo ia tatou e misela pionga o linda lewa vea ma tatou lo ia lungo le ala leo ia tau te whaponga po im tā upu ai lelo tā pena i mea uma mana au le nu mena na uma ta watu ai te ia nga ia ba ai ia le lo ia o linda ma Collins ma le no fo ia uma tā upu e manino ai mea uma ai wha mano wha tai anga leile li i mo lo manosi i le tino sili le anganga ia mo pele me ano fale ni manga ba fo ia tatou te au ona i me le fa ia morona vi inga mo mori so fo mo ni maro le tano na ba ia so au penga no te tofi a me so le lo so fo mo Collins mo no falo tau tu ale radio sa mo na ba ia so to e mo stato fedo inga le anga le mai tai mo te mine ia lo fa te mo lo mo no falo mo ni ia fo anga mala singo to ne fi ni ama lo longa me fo ile tatou fo longa fo ne masina o le afa i wina a matatu le namba ia so ia tatou fo le masina ron sulu ia masina to ne tau sanga fa mnia le tua fa tai mo ne fi o linda ia faftai lo fionga taito faftai fo il paia mal malu sa molo fafunga mai ia alo fale tu e pui ia tatou u malava ia mawal tatou wola mal file mu i tu tonu a inga tonu o falfenga duenga me po fiela batate ia matu ile tuol tato fa moi mol vai espo al semile ia fa manuia la valnga duenga leo e faia o fiona taito ia fa pe fo il tato ia pa ia mal le tunu lo fa funga mai pa lava le fatuanga ia tato u lima fatasi po le ala vanga luenga tau te faia fatasi tau mo fai o nefso soani leisi e mawai lava le file mu ma vave manuia ai ia tato tau mo fai nga uma a ile lo fole tua ia al termine ia manuia lava ia le vai aso fo i manga luenga me uma tatu pai tatu choice pe lo ai ile salva ia so po al termine fa so i fuina lo fionga taito fa so i fuina po pai malu sa mo fa fonga mai ia to fa so i fua so i fua ia linda lo fatu fa so i fua alo fatu so i fua o le na fionga loia le ulua ili o linda Woodrow pe an pa pokor maro le tunu e nei lo tara noa le o lo tasi
ono tasi fitu ono lua fitu lua tolu, ono tasi fitu ono lua fitu lua tolu tala noi mea te maamla mai te li anga e te vai lo ia malanga fa no e fa tai fa fong mai malo le tunu fa nia le li moli no to so i fo nia le pionga no ia so mato vola ia me so tau tu ale radio Samoa namayas to e mo so ta inga lungo pe ngalo le ea Luas pulono me no te ona tāna ne tu lai ono tāne ono tātou sauninga notu tai o sauninga sunga papengainga ia pa iwa ana lua mai le kanesia me tisi papukula pe atali tu la e ono patalo patu i le sunga to ina ia manaki mo iava marpatu ia salili ma lo lama pa tai mo familiang pa tai ma putsa mai lo mo volentone ia le e paka asa i Wellingtone lo fatu mo lua ma tu sunga to ina malaki marpatu al salili mo ava ia ma no fala me sala to silo kanesia lo fatu sunga a penga tu si se anoa male partu e aptoto e paka sai pe sauta lo fatu mo lua ia me sunga ia o ia lindus male partu ia Amerika lo fatu sunga ia o ia sua marpatu e pesta ia lo ngā lue laro te inga sunga to ina atusi se anoa totoro fatu mo tau sunga le whapengainga ia SEP malpalitua ulu i le epaka asai whangatongo lo te le atu ma lo rawa mo whamnianga sunga to ina ia whaetete malpalitua ia mina sai poloi ia lo te le atu sunga le whapengainga ia Jeremia Palitua ia tala langi ele ia la to umalama au penga wenga pa ia le tua lo va to sunga le pa penga ia yese a fa baunga ma palitua ia Doris le pa ka asai le one lo fa te le atu mo lua ma no falo lo mi ma to ia ma sunga to ina ia ma palitua me sena yo lo lo nga lue pa tu sunga pa penga yese ma Doris mi lo nga wenga ia me se lo pa ia le tua pe la ma futa mai ai Samoa lua le atu Pasifika o tunu e mawa ne turu ia manuia la o ngā nuenga fola ia maoni a nganga mo i malon mano. Whaptai a mosa mai menpone mai ainga lo te le atu alo sina ati mai Merabet. Whaptai saini tu le epa ia mano lava lau Papa Perese ia lo pa atu Officer Scanlon ia mano lava whaptai Officer Scanlon mai ainga lo pa te le atu mano lava le maputo mai ele ne po i a fiafi a mesor tautua le Radio Samoa su lima i watolu a mo ia nai senga bi ingalo tātou tua ia ai le i se a tātou sauni ngā lutu. In the
Inga
Ina
Kari ye wa whawhetai se pokmani ana kare sia me tisi mai kalai stete ina o tu la i mai tanto taimi le o tātou lama le tu la e ono e a le o tāpena mai po i le sunga le whawhenga inga ia whaima ana lua ma le kare sia me tisi i papakura a wā lama le taita ina o le tātou sauninga i le nei fiafi si mai alau paponga Samoa Mua ia wholofo mwhatala whantu pa ia o siu tātou tunu ia lo maha ua mai ia whaasalaunga leni tūla fiafi whaafitai ranga le leo len tua e tatonu ia o lo utapu o ina pēr len tua lo tu soi fua ma so māntu wola ia i lawa singa umore le yaso ai manatu ia o tāra whengai o na sauninga whaawau o le neifo ia sa whare lotu ma e kānesia ia e peo na lau ngai nai whina ngalo len tua ma si o tapu o inga ia o lona whaawina le o tātou ia le nei tūla fiafia e tu mai o tu whina ngalo mo tātou whaamoemoe si o tātou tapu ia tu lo tātou tua o le lii o lo umala malama ia ma lo uoratanga oi ea o te whewhe ai o le lii o le malosi ia o lo uola o te matau ea ia ante ai ta siri mea o uole antu ai le lii o le mea lava lea o te saili antu ai ia o nofo o le fale o le lii ia so uma o lo uola ina ia o loa antu ai le mātanga o fia o le lii ma usa ili ai i lona manu manu. Fiafia na singa ma fuanga mai so tapu inga le nia so lo mantu tua ye moriele nganga fa tele tonu lo mantu o mantu fa moe ia sa e te ia lai fuanga ma lava singa o le nia so ia o le nei tula ia e fa o wina ia tapu inga e ma o mantu vala wai lo nganga pa ia fio mai si o tantu ma futa fa tasi ni tapu inga amata mai ume umalava ia mo se vi inga o lo mantu tua yo no ki viso lo mantu li mo lo mantu fa lo mantu wala au matatano atua nei amen tatu tapo ya tu le tu ala pese usau ni mu tanto Nata
whaitawino e whionga pa ia no tātou tua. Ele nei tula fiafi o te whaongaina nei tusi e mareko, tala lelei Yesu Kiristo tusi e mareko, o lona mata upu iwa, ia e whaitawina mai whai upu e tolus fulma le vadu. Ia se ia wha umale nei lava mata upu, mareko lona mata upu e iwa, ia e whaitawina mai whai upu e tolus fulma vadu, ia se ia wha uma ia nei mata upu. E whaafunga maia, e whaitawina o a whionga pa ia no tātou tua. Wha mai leo Ioane i ante ia, lea oa oe, na mātou i loa le tasi o te turi te moni i lo suafa. Ua ia le muni mai i ate i tātou. Na mātou vao ia o ia, a ua le muni mai i ate i tātou. A ua fitalai atu Yesu, a ua le vao ia o ia. A wai le eisi tangata na te whaia se vāvenga i lo uneingoa, na te mawhaia o na vāwe tautala i se upu leanga i atea. Wa foi o le au ese i ate i tātou, e au whaatasi lea mai tātou. O le au ese whaatasi mai tātou, e au whaatasi lea mai tātou. O se na te watu foi se ipu vai i ate o tau i lo nengoa, o wae o kiriso o tau, e moni, o te whaiatu i ate o tau, e le mai maua i ate ia lona taui. Aise na te whaa, tau suaina, te tasi o lantou nei e whātau waa, o e whātau tua mai i antea, e le lei i ante ia pe ana no tia se maalolo i lona ua, ma la fo ina o ia i le moana. A whātau suaina foi oe e lo lima, ina atu e se ia, e le lei ona e sao le ola ua e lima mutu, ai le anga ona lima lua, ai alu i kena, i le afi e le mawhai ona tinei. A whātau suaina foi oe e lo vai, ina atu e se ia. E le lei ina o sao le ola o pili, ai le anga o na lua vai, ai la fo ina o i kena. A whātau suaina foi oe e lo manta, ina asali e se ia. E le lei ina e sao le malo le antua, ma le mata e tasi. Ai le anga o na lafu ina oe mau mata e lua, i le afi kena, o kena. O iai, o iai e le mamate o lantou wilo, e le tine i fo i le afi. O wai taitasi uma mawha amasi maina i le afi. O le mea le leile masima, ai a whai e mangalo le masima. Se a se mea tau te wha maia. Ia ia te o tau le masima, ma ia fi le mu o tau, ia te o tau. Ia, wha manina ma wha amana malama le nganga pa ia upu ia e pe ona whaitawina mo tātou le nei tū la fiafi. Me ia te ia le vi ingo le wha manu mo le wha anetanga. Nei maso umalawa, e wha wau, e wha wau lava. Wha wau tātou tāpua inga le pese o saunia, ia mo i tātou. Ona unei
Si o tātou te taro. Nganga pa iai. Ua mātou walau ne i ante oe. Ua mātou sāu ni whalongolongo. I se whi au o le tara le lei mo i mātou le nei fiafi. Ua mātou walau watu se i e whetalai. Ia mo i mātou talai na fōi whinangalo mo mātou noto. Ina ia mawhai o na mātou langona. File mu lau whetalai mai mo i mātou. Ia no swafo Yesu lo mātou oli. Maro mātou whaola. Amen. Ole launga ni swafo le tama le alo ma le ngang pa ia. Ole matua ole launga e mau mai se vaenga o le whaiu pue 5 e whaapelo na whaitu wina. Ia ia te o tau le masima. Have salt in yourselves. O lo tātou malanga whaasol pea, i le vai tau umile nei. I le kālena le kālesia kirisiano le lolang. O whaingoina o le vai tau o le Pentekoso. Ma o le Pentekoso sfuiva le nei o tātou iai. Ma whaamata tuina le nei fo ia sa. Ai o ta fo ilu maa mea le tala e pe ona whaitau wina le nei o sa. O se tala fo i e whaingata. O na tuu whaavasenga ni awala e whaingo fie. O na malamala maistangata e whaitau iai. O na taluai. O nga ngana o lo tu sia ma au mai ai. E whaingata e le whaalongo. Upo o lo tu sia ma au mai ai. Ai pita. E leo se tala fatu le tala nei. Pe o se tala na so ona tu sia le tu spa ia. Mele ai. Ai ona o lo iai ni awa o ngā au ngā. Mane tā ua. O lo lui tawina ai. Tātou o tangata kirisiano. Ma so se tangata kirisiano. Po tātou o ta ua o tangata o le malo o le antua. O le tala nei e pe ona whaitawina. Mo toi whaamanatu mai ai i tātou ni mea te tele tā ua se lua. E winga ne larolangi le e te soifua ma uolai. Mua. Ono tātou soifua ola ma nofo ia le larolangi, se larolangi la ititi. Ma le vaapi api. Ona e taluai. Ua le mawhai ona whaofi mai, mana onga o le larolangi, o tangata o lo soifua maolai. O le fisiri. Ai se au mafua i le manatu. Ia tairo. Ai a fua i se a, ona to o tele nau nau tangata homeless, po tangata wale rei, ni mea na nofo ai. Au a vele au wala, ma nofo ai, ma moe ai, ma na nofo ai. Ma i le aso. To tele nau nau tangata lo soifua, i la loifo le poverty line, o le soifua malolo ina le lei. Whapea fo i tūlanga le lei, tau ia o onga. Wa vai a fo i mamoni ma wina te lo tangata mātitiva. Ma tangata fia ai so se tuli manu o tunu o le laulangi o aso nei. O le mafu angalana na o se manatu. E pe ona whai loa a tūlunga. E fo ringa mai la wala i titi ma vā piapi le laulangi, le te soi fuama uolai, ona i taluai, wa le ma whai ona ofi. Ma wha ofi mai mana onga o le laulangi, o tangata o lo soi fua maola ai e pe fo o tanto. Ai pita, o tangata o mani, e fōringa mai o ni tangata o tūlafo ina le societe, ma wale aini o lato whasino manga i te tonu o pulenga, whale ainga, whale nu, whale malo, e o lava fo i puleanga, whale kanisia. Ona whai mai leo o mariko. A whai e tātou te tūsia se anta, po se lisi umi o tangata o manei. O lo tā ua i lunga. O na mwhai leo na tātou i loma mautinoa, o i lātou umanei. O lo tā ua tele le sila man va ai e Yesu. Ua mafu ai o na whaamatala Yesu. Le tala lea e pe o na whaitawina le nei tū la fiafi. Mane mafu anga o fetala ia Yesu ma whapea mai. Ia te outou le masima. O lona lua. O mea tā ua o lo whamanatu mai le rolangi nei.
o lo tātou no fuai, e le tasi se tu ai ngā tangata no fuia le rolangi le nei. E le ai. O lo tātou wola ma mafuta whaatasi ma le tō tēlo tangata, e ese lanu, ese ngangana, ese anganu, ese tū maanga, o tatanunga i mea tai tasi o langa, e au fiai ma le tatanunga ese o tangata e winga i lentu. Ma ua toe whamanatu mai e Yesu, e le tala lea, e le te tau o na tātou whaia se fua whatu tau, pe vase ina se leina i le vātua o iai tātou, ia matangata umanei. O le tūlanga lea u tātou maua e se tasi o tangata o le tala lea. Le tangata lea o lo whape mai na ia whaia se ngā luenga le lei, i le whamalo loina o se tangata mai, i le suafo Yesu. Ai mui ai se tasi o le au so o Yesu. I le manatu o le so lea, o le tangata lea le te tauna a veo se tasi, o te tonu o le li o tangata o taua o le au so o Yesu. I le manatu o le so lea, o le tangata lea e le te tauna a veo se tasi, mo i lantou, se si whapunga, e le o se tangata o lo lantou a inga whaso. I le tani atu a Yesu na ia whapea antu ai, a whai o se ngā luenga le lei lea, o lo o whai le tangata lea i lo ingoa, o lono winga, o ia o se tasi o so, e pei fo i o outou. No fitalai leo Yesu ma whapea mai, i a vea outou, ma maasima o le larolang. O le fisiri. Lea le winga o le mea, po le nei whaupunga. Ua whaonga Yesu le maasima e vea ma whailonga, ne po le metaphor. O le ngā luenga le lei lea na whai le tangata lea. Whatu saina i ele ngā luenga le lei o lo whai le maasima, i so se taimi ma so se aso, i so se awala e whaonga i nai. I lona mafua angane nei. O le maasima e na te wha le leia se mea. Ina ia vea o se mea o le lei ato toa. Ma vea ma awala e wha tupu i nai le fia. O so se tangata e maise tūlanga tau i mea tau mafa. O wa o le ale le lei feo ta penanga o tau mafa mo se wha moe moe. Ai mai se o wha malia ina o tangata umoro a wa i le wha moe moe. A whai e misi le maasima. Ma ia ta penanga uma. O le a veo se mafutanga o ante o toa le fia. O a foi. E le mawhai o na tau mafa manga ngono ina. Mea tau mafa whea whai e le se maasima. O le ta ua le nā o le ngā luenga e whai e le maasima. I so se wha moe moe poto ma mafuta aini tangata. O le mafua anga foi lea. O le au onga le nei Yesu, wa o wai. I le tāua o le mea taua, o le masima. Masani tātou i pututonga so se mea whai. So se mea whai tele lava, a me se lava ni mea awhiai tau mawhama. Ia o le tala ave alantou, a le leia, ma le leia tau mawha le leile flavor, a ma le taste o mea ai ia. On va pele on manga ia la ko iole. O se fa mo se ainga sia. Po se nu le, po se nu sia, pe po se kale sia fo. Ai a o ngale le taste o me ai. Yo le kala nga. O le ale le yo me u mala. Ai a fa le ko ngolo kamare. Yo le tala na ai. Pe a fa ile se flavor me ai, o fa mo. O le masimo se tasi io o vaenga na te fa le a tili mea tau mafa. E ma maua e tangata le fia. Ia tau tolani tala. E pe ona tātou whaitu wina ai o le fisiri. Fia wha soa atua le nevi afi. O le ase winga tāu o le ne iau o ngā Yesu. E winga le masima mo tātou yasune. Ai o whea tonu. O lo wha avaya le ne iau o ngā Yesu. Io nai fisiria. Au te fia a wha soa atua. I lau wha afonga mai. Ia ele nei tu la fiafi. Mo mua, e ma whai o no whai atu o le masima, o le whai longa o le whai tua. I can say that salt is a symbol of faith. O le whai longa o le whai tua. E leisa ona whiwhiria Yesu le masima, e avea me se tasi o whai tusa o la nao onga. Na sila fia le lei e Yesu o le masima, o le whai longa manga lea o le soifuanga lautele, o tangata Palestina Yesu ia. Le no fuanga tonu walea, Palestina tonu walea, o lo vese nele tau ale vau Israel. Ia ma Palestina, yeso nei.
E toi lava o mea ume mana umia le tausinga o le soifua le lei, ma le fia o se ainga. E whaalongo lango o le masima. O lono minga, e le mawhai o no soifua se ainga, e au noa ma le masima Yesu vaiso. Ai mai se le tūlanga o le tausinga o le soifua, ia ma le ola whale tino. O se tasi fo i tu, o loo manino mai le a o ngā Yesu, e le tasi se tu ainga masima. Sa maua ma whao ngā ina, e tangata i o na po. Sa iele tu ai ngā masima o whaingoina o le masima maoi. Ai sa iei fo ileisi tu ai ngā masima whaingoina o le masima mangalongalo. O tu ai ngā masima nei, e ese le me mawai, ese fo ile uwala e sa ili ai. O le isi tu ai ngā masima, e mawala talata yute le ala alo. Ia o le talawhatai ia por sami. Le me mawa, o le uwala e whaingo fie, le uwala e mawai. O i fo ito o tele i e tangata i oe au mai e masima. Whao ngā i tamawhitanga ia o le aso ma le aso. E mafua rao na avea ma whaingo ina o le masima mangalongalo. O no ua whewhiloi ma one o le sami mate. Pe o isa masani o na mawai le mta mawhale i aso i. O i le sami mate. I e po le sami o na fo. Ai o le masima maoi. E maole me mawai. Mai whaingata fo i tangata o na sairi ai. Ona le tu ai ngā masima le e mau e tutono vai papa, e mamau fo i o ngā sami, fo i lea e mawai. Ma se ilonga e whiriwhiri ngā le tangata e sairi, ona whita a mawale. E mawai le awala whaingata. O le mafua anga lea. O le whetalai o Yesu. O le mea le leile masima. Ai a whaia mangalo ngalo, o na whaiti tia leo lona tāua, ma lona au ngai le tangata. Whapena fo i le whatuatua. Pe a whaia whirungia ma mea suma lio leo langa, e whana nau ia le tangata. O le mea le lei le whatuatua. Ai a whailo e whirungia maisi mea, o na avea vuelea o se mea o whaiti tia lona au ngā, ma lona tāua, o na au avea ma whatuatua o le ato tolo na le lei. Sa mo mana whaamfunga mai, i le nei tu la fiafi. E le eise mea ta ua o se whaatua tua le ato tua li tu sipa ia. Po le tala le lei, ai mai se o le malo le tua. Na o le whaatua tua, ia po le le aiu se mea. O i fo ilo, i e le whaamasinonga le tua le tangata. Tasi leo a o ta ua lo o mai Yesu le tala lea. E i e le whaamasinonga le tua le tangata. I mea umanei. O le fo ila wala na wa ai le ntua e le whaatua tua o tangata o le nuu o le ntua. Po tangata Israel. Ma ia whaatua sei nai le whaatua tua o tangata Israel o le ato e fua o tata. Leo lo mo ni mau i el perfetto a mosa. Non mata upu e valua e whai upu mua. Whamai el perfetta. A wā o whaapea o na whaali mai i antia ue le li. Le ntua whaauta mai. O le ato ua fua o tata. A wā ua palama ua whaati tia lo naonga. O le ata le nao le whaatutua. Pe a whai u whiwhiloi ma mea sua mania o leo lang. Ia u whaafonga i le nea fiafi. O lo manino le nei fitalenga Yesu o lo whapea mai. A whai e whaatau suai le lima a me ese. E whapea nā fo i le vai. Whapea nā fo i le mata. A wha le tonu a me ese. O le whaamua moe mau lunga ma le mafua anga o le mea. Ina ia whaasau ina le ola o le tangata. Whapena i mea sua ma lio leo langa loto. Sina i ele loto o le tangata. O mea i e te tau na ave sea. O na avea leo i tātou ma tangata moni. O le malo o le antua. Na i e so longa le leile ola o le tangata e tusa. Ma le fina ngalo o le antua. Tasi le mea o na mantua. E le whaingo fio o na whai le mea lea. Mai le ngata ina whaingta, a ema tua whaingta lava. O wai whape o na ti ngā le lima, o le vai po le mata pe a whai e avesi. E whape na whai o na ti ngā le tangata o na tua, mele lei ma le sua ma lie. Mele lolo ma le sua ma lie, ua masani elo na olang. Pe tai o mea ma whai o na whai.
Pe a whai tātou te wha maoni au o ngā Yesu e pei o na whai lo mai. Mo i tātou le nei tū la fiafi. Lua, e mawhai ono whai atu o le māsimo si tasi o whai longa o le Salamo. I can also say that salt is a symbol of repentance. Wa ese le wala o mawai māsima yaso nei wale pei ore. O le wala nei tā ore tala lea pe ona tātou iai. Māsima leo o tātou whaongaina. E masalo ua o le mani tua sa u whaasoa tu se tasi au whaingano tu le tio. Wa le va, tau sanga mo vai. O le māsima o lo tātou whaongaina yaso nei, whai ona whai e le poto male tamai whaona po nei. E le tu whaata sia leo o paukta po substance se lua. O le sodium, ma le chloride. O paukta nei. E le mawhai ona whaongaina teitasi, e le ai. A wai o ona tele. Mai mawhai ona wha umati ale so i fua le tangata. Pe se acid fo lea. Te a whai e whaongata i tasi. Ai o le tu e o fofongi e tele. O na whai e tu whatasi pe mixi pauta ia. O na mawale o le masima, lea kako ki whaonga ina yasu nei. Io. Le masima leo kako o whakau man whare o loa. Whai e tātou mea tā, mawham whaonga. E pe o na iai nei. O le tu whatasia. O pauta ia e lua. Le masima lea e whaonga aina yasu nei. E whapena i leanga sala. Pe a whai e o whatasi ma le Salamo. A whai e tu tō tasi leanga sala o na vele o se mea matautia le tangata. E whapena fo le Salamo. Pe a whai e le langona le tangata le leanga o leanga sala e maa fuai o le Salamo. Ai a whai o whatasi mei e lua. O leanga sala ma le Salamo. O na avea lea o se mea pitu siri o na tāua. I le sila whanga no tāntu o tua. Mo so stangata. I se si whaupunga. O lo o iele awa no o tatala mo i tāntu o lo tāntu o tua. Ai mai se i taimi o tāntu o ese ma pā uai. E winga tu ina nau ma le sumalia o leo langa. Pe a whai tātu teo atu i le antua. Ma le loto Salamo moni. I so se me se ma le leanga e a fuai. O na tāntu pā u ma o ese mai no tāntu o tua. I le male nei. E ma whai foi o na ufai atu. O le maasi ma o le whai longa o le ola fo. Faith is a symbol of new life. O si tangata engelani ua o le manatua lona ingoa. O ia le na iau lua i mawaina le awala nga o sieli tau mawhalea. O whai ngoina o le potato chips. Nasi lea mea ai fia ke rei kako. Yasu nei. Nai loa le lei le li nei. O potato chips o si tasi o tau mawhai fia i alto tele o tangata o le lalo lang. Ai paulo ngā whawhika auri. O ngai le umisi kai mea ku upepai ai wha leanga ina. O na mawhau leo le nei li isi au ala fau. E mwhai ona umi le taimi. E tu upepai le tau mawha lea. Ma ui nā tu isi atu nuku o le lalo lang. O le mena lea sa wha au ngā le li lea. O le masima. E le ngata la o se awala e umi ai o na wha au le lei o le ni tau mawha. Au wha pena fo e o na ia le flavor ma le taste. Ina ia wha tuma wina pere le lei. E ulava o le a umi se taimi tu pepai. O le awala fo le na o le o tātou ma waile nei tu ai ngā tau mawha i ono pōnei. Hape nā fo le tele o isi tau mawha e pei hoi au man fasi ma isi tu ai ngā tau mawha. O mai le li leo Blue Touch. O le maasimana te au maia se ola fau. E te tono se mea o tino mate. Mai atu le whaafonga mai le nei tu la fiefi. Kasi le au ngā le maasima. Nā te au maia se ola fau. E te tono se mea o mate. Po o tino mate. E whai mai arku spaia. E whai mai mo le mau le apostolo Paulo. O se ua ia ke riso. O le tangata fōwia. I Samoa ai malau whaafonga mai le nefi afi. Pele o le nā ele winga o le tala le lei o le whaarotanga mo tātou. Nā avea i tātou ma tangata oti. Nā avea o tātou tino ma tino ma mate. O tātou tino ma tino ma mate. Ai pei tai wa avea le toto ke riso. Ma ola fau te tonu ia i tātou.
ua avea i tātou o tangata fōu o le tala lei ma le mālo o le antu. So ia tātou te nau le oa ma le samau ainga le rolangi o me e pala e le tū mau. E ia o se ia o ina mou mo watu mai tātou. A wa a umale rolangi whapena fo i leo na mawai atu mai tātou. E le ai fo so na taunu unga le lei o ia mea i le wa ai atu le lumanai. Mana tua le mawai ngā alisana na sidi. O le tangata au pito silo na tau ua le rolangi i ona po. Ma mea i upu tau mawai ane nei ali i tau ua. A whai o te oti. O na amo wha avea i leo o lo tino. A wau whata mino. Tuli mane uma o lo umalo. Whata si e mau o lo filima e wha maa fola i le langi. E wha iloa atua i le rolangi. E o lava le tangata au pito sirino o na maa losi ma mau o le rolangi. E alua le se mea. Io. E alua ai ka kia uma mea. Sa mo lau wha mai le nefi afi. O le unga le nao le tangata e nau i mea le rolangi. Ai wha mai lau o ngā Yesu mo tātou le nefi afi. I iate o tau le masima. Masima o le whatuatua. Masima o le salamo. Ma le masima o le olafo. Na ia tātou wola whatasi ma ki riso. E whaavavau lava. Amen. Whaawau tātou tāpo inga le pese o saunia. Ia mo i tātou. Nui a ua le do.
tātou te talo. Ne ria lo mātou mutua, ne tua le tamā, e alo ma le nganga pa ia. Ua mātou iai le nei tula fiafi lungo le ea, ma whaturui na tiute mga luenga e pe ona whenga iai. Ai mātou te whaafitai ilo mātou tulutunu. O e ai ta i ala so se fuafuanga, mo so se whaatutau. Pe ona iai le nei tula fiafi. E mo le tula nganga whaafitai tere le li ie, e fso swane mana lo nganga pa ia, ia pe ona fso ta i atu ma fso ta i mai. Ia o manu iai whaiva mga luenga. Ia o le nei tula fiafi uia, iso mātou whaatau waa ma le valea ma le tau whai. Ia e tautonu e atu toa su se mea. Ia pe a whai. Ia tātou te o whaatasi ma mafuta whaatasi. Ia ma oilo mātou o tua. Whaaftai tele, lavasinga o more nei aso, mai ia le tai aona le la, tāpua inga ma lavasinga le tonu, ia o whare tāpua i le e kālesia ma le e kālesia. Le ngata fo lea o ngā ruenga fola sa whenga iai. Ia ma le o whainga ruenga, tutofi ia uale, whataunu ina o tiuti ma whaiva o le vala uina. Ia e mai se ai o le fola ina o le whea au o le tala le lei. Ia i mo i mantou. Whaaftai tele, ia uala ua e tāpena i mantou. E fisota inga e peo na iai foi, i rungo le ea li nei aso, ma le nei a fiafi. Ia uia ana taunga mauma, vala i mantou i mea no nofu ai. Ia ua avea li nei awala ma fisota inga o i mantou li nei tula a fiafi. Ia unisi o ava noa ma awala ua e tāpena. Ia mo i mantou i peo na mantou i ai. Ia whaaftai foi le ava noa le ala leo nei. Ia mana o ona i an taito, ia o tu le foi, ia ua whaiva matiu te tau ave. Ia o le fiafi o le nei aso whaaftai. Whaaftai le whaonga ina te tau. Ia o le tomai ma le sire fia. O le vala uina ia. E afu ai ona whaatunu ina mātou fuafuang. Le nei tula fiafi. Ia whaaftai tele lau tusipa ia o mātou whai tau mo whituwha ia i uia. Whainga tau na mātou whaamatala ina le winga lo whingalo lo tusia ai. Ia ai pe au na mātou loa foi ma mautinoa. Whaingo fia ma le lei ma so se mea mātou te whai. Ia pe a whai e whaatasi mai le mana o lo nganga pa ia. Ia pe ona ia foi le nei tula fiafi. Whaaftai i awa no le lei wa te tala mo i mātou. Ia e mai se au le whaonga ino i mātou. I so se whea au mo so se ngaluenga wa i whinangalo ai. Ia e pe ona mātou ngalulu e ai. E te tono e kāle sia ma ulotu e mai se ai. Ia o lau ngaluenga ma le tala lei. Ia e pe ona vala uina i mātou te ngalulu e ai. Whaaftai di whaafunga anga si o mātou tunu. I le nei tula fiafi. Ia na mātou vala. Ia wa veafi so ta inga o le nei fiafi. Ia e mātou te whaasoa ai. Ma tala no ai. Ia inisi o winga ta au o le tala lei. Ia e pe ona tusia ma o inai mātou ala lau tusipa ia. Ia inisi o avano le lei. Ua te tala ina ma au mai mo i mātou. Ia mātou so ta inga. Ia lele ie. Ia whaaftai fo i le mana o lo ngangpa. Ia mātou te iloa. Ia i teimi ma e whaingo fio na mātou o ese mai ati oe. Ona o luta wina i mātou i whaafita au ni matune na ngole o langa. Ia e whaaftai lava i le ngāruenga le malo lo o lo ngangpa. Ia o lo musu ia pea i mātou. Ma whamanatu pea mo i mātou. Ia whai a whaatia la mātou fo lango i le o langa ma le soi fuanga nei. Ia na mātou i lore ona aia i ati oe. E maua mai lo mātou so ni siri. Ia whaaftai fo i mātou te loa fo i mautinoa. Ia o lo ia nisi o mātou ainga. Ia o lo ofitia pea le au pongisa. Ia o lo maftanga pe leo te tarina el malanga al malimo leonti. Ia e whaaftai fo i le ia o mautu fo ia o onga le tana lei. Ia malitusipa ia mo i mātou. Ele so mātou nu le nei. Wana se no fuanga. Ia tape nai mātou. Ia mo leola e whaavavau. Ia e peona e whinanga loai. Ia mo i mātou. Pe awhai mātou tio ese mo le rangi nei. Ia wao ina fo i mātou. Ia o lo. Ia le mawhanawhana o ilo mātou. Tua tasi leo ngā luenga le malo lo ngā pa ia. E sufi ai lo ngona ma. A whaavavau ma le loi whangamaring. Ia o no mawhtanga pe le ule tue me whai o na whao wina. Ia o no uasia i mātou e na malanga al malimu. Leo tina i o mātou ta māmana i tina mātou tua. Tāpo ia whaiva te tonu o lao mauta mo mātou aing. Ia whaaftai tele lava o lo lātou te talo mo le tāpo inga. Ia te tonu o manui ai whai o matute. Ia pe o na mātou ngā nuru ai. Whaaftai fo i lau tala lei. Malau e kālesia o avea mo mātou nu. Ia e mātou te mafuta ai. I leitu, ma leitu. Ia po le fo i tafa, ma le tafa o le lorolangi. Ia o avea le nama uala. Ia e mātou te mauai taimi mātou te whaasoa ai. Nisi o winga le lei o lorolanga. Nisi fo i o winga o mea o tutupu mo fisuia ingo o leo langa i mea ua awhi ai mātou. Ia o nisi au taimi le lei mātou te mau ai ni fiso ta inga le lei o wai ese uma mātou.
o me alofa matale ia mangava ia wa tufa mai mo mātou. Wala ia e whaongai nai, ia walo mātou wolo tutupu pia, i le mātou tutupu pia, ia mai whaingatā leo langa ia whiari so i fua mano mātou wala. Ia ma tautonu moni i ate o lo mātou utua, i lo fisota i mai, ia ate utua ma manui ai so se mea mātou te whai, whaaftai tele lava i lo mātou wala uina, i whi au mga ruenga o tala lei, ia wale, a ruenga le malo lo, ia mwhaiona mātou tāla i pia, e winga moni o le tala lei, ia ma so se tasi, ma so se ainga, so se nuu foi, ma so se alarwhanga, so se whainga malo, ia o ngā ruenga ia le tala lei, ia o lo mwhaiona mātou whaasoa ai, ma waini si awa o ngale lei, ia mo i mātou, whaaftai so tainga le lei, tonu ainga le vāo, ta mama tina, vāfo o mātua ma whanau, ia leli ia ua mātou wa e ia upu masani o si o mātou tunu, ia te tele ati munga ele manga lori sami, e whapena so mātou manatu, ia le neitu la fiafi mātou te iloa ma mautinoa, ia o le ale telo sa mātou tala ma se whamatalanga i tuina atu i ati oe, ia ai mātou te ngona o i mātou en tangata whaatau wha se mga sala i ati oe, ia o mātou wala wai ati oe, ia o ani o mātou whaale tonu, mai se o tiuti tau ave o le tala lei, ngā luenga ma o lo mātou wala uina oe, wala uina ai mātou, ia whaamoni mori se ia e whaama, se ia e whaama ngalo i mātou. Whaamanuia, mo i mātou le neitu la fiafi, nai tamama nai tina mātutua, ia leli ia mailo walofa malo wanga le lei, o nisi o lo a fia pe ngase mama i le tino, au mai alo wha malo longa, ia vea ia, tong fiti ngā li matamai tai fu mai, ia mai se fo yo, a vaila au o wha ngaina, a vea le nā ma uala mai, o le wha malo longa mai ati o ilo mātou tua, e mapu iai ti ngā ma ave se ai, wha mai o lo a fia ai i lantou, tala fo i mau wha manianga, a tupulanga tala vau si o mātou tunu, ia o lo ta ape so se tafo le larolangi, o atu langa o fuafuanga ma wha muenga, tau ata i o lo sa iripea, ia ia sa ilinga umalama, ia manuia mai ati o lo mātou tua tau nuu le ia i mea umalama. Tala foi, na ia wha manuia na i o mātou ainga, na i o mātou e kāle sia ma unotu, wha manuia si o mātou tunu o Samoa, i o lo i alto telo na i o mātua ma na i o mātou ainga, ia i lo wanga le lei mo i nātou. Tala foi mo whainga malo, ia e fso swani ma, ia e o lo te ia le malo, e o lo whaia ma whatino ina tū la fono, ina ia ma whaia na sāwa vali lea mi tonu mai ati oe, i so se awala, wa e tāpena i nātou. Whamanuia fo, ina ia tunu ma mau o mātou nonofu mau mo wai, ia i taita inga ma e mese fo, ia o fuafuanga alo mau, ia mo le tamau, a inga le nofu le lei o tangata uma, ia iai fo lo wanga le lei, ia ma lo wolofa mese o whamanianga, ia i so se mea o mwhai na tawanta i ma fuafuina. Tala mo le larolangi o e o ia mese ia tunu o lo, ia i taua ma whiawa inga le nei vaenga, o leo langa ma le tausanga, ia o atu lo fide mu whamuni mole, ia mo ila tau o ai wa a whaina le soifua ma le ola, ia whamuni mole leli ia mafta atua le mafana whana o lo mātua tua, ina ai inga lo a fiai. Tala foi mo, tala lelei, so se tua le rolangi, ia mana ma lelei mea umalama, o lo mātua wala uina, ia una uef so sani, mai mafta ina i mātua. Tala foi leli i nai mātua ma nai ainga mo mga ruenga fuafua, alual mo mawa nga i le lumanai, ia fuafua nga umalama, ia marifina ngalo lofa o lo mātua tua, ia manuia ma taunu le lei, so se mea o mātua fuafua ina. Tu inatu ia te oela mātua tatalo, nele ia umalama lo ngā lue tutonu no fuanga o sulfa inga, ia lima tamai tai fōma, ia mane au ngā lue, ia maua le malo si whaale tino, ia maua fō le malo si whaale ngang, ia tāpenai lanto, ia ngā lue lanto mo le wha mao ni tiute, ia peo le tofi mala unai lanto, talo mo le au whainga luenga, ngā lue so se whatawhaitau lang, ia so sani mo i mātou, ia i o mātou waivainga, whaale tangata inisi o taimi, ia mātou te malo losi maloro tutele, yo na ua whaatasi mai so so mai ia mo i mātou, o la mātou talo lea, o la mātou savalinga, ina nei foi vai aso o mātou ia tau antai ma a mea umalawa ufuina, ma ora so i fuole lei, o le malosi, ia whaauina ia ngā luenga ma tiuti whai, ia peo na fuina le loloa, ia o le nei vai aso o la mātou talo lea, le ia tātou whaatasi ma oe, i toi taimi o toi whaamanuia lau o ona nei a taito, ia manisi foi o lau ngā lulue le ofisa whaasa lau le ngata le ofisa nei, e whapena foi nisi, o ofisa lo ngā lulue, e tau telo nisi o alama whanau mutamali, o si o mātou tunu, o la mātou talo le whaamole mole talia, mai whaafonga na mai,
Io no swafo kriso lo matu li I mana matu fa o matu wala au I matatalo atu ai. Amene. Ia ole tatu pese tapu ni alo I tatu fai ngalo tu le tu la fia saunia mo tatu. Se pong mare le kane sia me tisi mai Hastings a whai e te pia sau finau tu ia a wore fiu. Lewa pa mai atu airi tātou sauninga notu ne fiafi e pe ona whapokona maro le atu nuu le ngata iao te ora nei e a meswe o atu nuu e mamao i le lātou poi whaafonga lamano whai atu a bea lama ne ala leo whai mara wa alfi ngaro lo tātou atua i le tu lai ono mai se lamona i o tātou tu a sina lo tā lia mani whinga notu o le lama i lātou i malu tā puai ono wale ato toa le manosi bi ia le li
Tau ni alama tātou whai ngā notu I lunga nei ana leo. Ia ma mau lunga I pēle bi inga lo tātou atua. Tai o sau ninga ne whiapi o sunga ni whapengainga ia whaiva ana lua mai le e ka ne sia me tisi papukura lo ngā luema whaitua ia lua. O nisi o bi inga lo tātou atua. Pei ona whaponga mai ne whiapi o le lasi di lea o ngā lue tau sanga wa. Paisi le vatu I la lo I Hastings. O la ua lama si di lea sa po eina o la ngā lue ai la lo. Ai le I fo I mai ma wala wina I le metisia Ponsonpi. Ia mai a mai Ponsonpi o I le ai o Tara. Sorry, ngā lue ai o Tara. Ia le lau toi wala wina I nei I metisi I Papakura. O le vinga I fo I le atua. O le whao ngā ina o le soifua au ona. Ia meise o tā lini maana wa o mea lofa le li e fo ai. Ia mo tātou umalama. Ia meise sa o tau wina lama le pina ngano le nei. E o e tā lai le pina ngano le atua le tala lea Yesu ke riso. A mea I lama nei lau lei. Beelo whatau wa e whai mafonga tau moni. O le mamalo le atunu u lau whangarunga tutofia le atua. Ia misfo I le tautua le Radio Samoa. Le ngata o atunu e mao ne po e atunu. Mamori atu le nganga o whamalo. Le nganga o whaptai lau sunga whaiva. Maanoro tā pena. Maanoro sauni. Le alava o e sa whaoti le ola le whaimea. Ia meise o e te pena ina whaafale tua to anga I tono mauta malau ne fiafio leo wa lau saa piong pa ia lo tātua tua. E ala mai lau sunga ne fiafi tō matau wina ai. Ia le so I fua whaale nganga. O tātou tangata whātua tua e lea tua. Matua le whamaloma le whāptai, whaiva whāptai tele po I nisi o fōwhanga, ia whai po I stempu pūna mana awa tuai, ia tali mai, ia tali tonu nama o whānawa lea tua, e tā pena I taimi umo, nā lama staimi pe wala au atu I lewa yaso, pe wala au atu li pōre a sto nai, ia whāpetai, leo whangaruanga pa ia lea tua, o lo whapena o na tali mai, ia pe lama no o tāna pia, e leo te tōngina lava e le tioro tō tau ti ngā. La le apostolo, polo e leo se mepa leo ngālo tō tau ti ngā le ngā nue ngā lea tua. Leo tō fua le langi, o lo iai manuia matau iatu, e a masātu manuia leo whingarunga pa ia lea tua, ia meso le tāla ina o le whina ngālo lea tua, a wani a nganga mo ia malon māno, pa māno whaaptai nefia, whaaptai le so mai mtana mai au e mai se wa belo sunga mo tato tai ne pia pi anga leile li ia mau pena lo so fo tu lo tino sili le anga ma pa tu ya lua no fano ia mai se po se lo e kane si lo fa fa le manuai tau suina le vai o so fo mau ni anga mo ia mo malo fa tai fo lungo ala uni ya pe se tu le ala le tu so fo pui lo so fo mo le tele atu fa anga mo pa tu ya lua ma no fano e mai se foi se no e kanesia ma ni le ni mo mano longo nepo ya me so tanto fo longo le la tanto o atu le si masino lon se pulu pe au dia le nava ya so ya me so le o tanto ya le dei live saving wa o mi le fiafi ya ai bi ya pe lo tanto tua ya ba tu nei la lei se ava no mo le foi nai halo fa nga se lo e kanesia lo tapo io fai ba ne fiafi so le fa tu ya lua ia me se vole malo le pangalanga pa ia le tua ma le nganga fa alo aiba alo faftai di sau longa fa alo sunga taito sunga le ia wao ia faftai tira mo le avano o wala au tu ia mo fu so man tu avano ia ile ala le one ia ile nei tu la fiafi ia e mo le tu lo fa nga mo si man tu tanga luenga I papakura ma ia man tu se ia no fa na ia mano fu mo ta po inga ia e fia mole fu manai o mano fa anga mo nai o maainga I Samoa ia ma atunu uma ia o mo fai ona o ala lai ma mo ia fa sa lo le nei tu la fiafi ia e lo fatele mo lo sunga taito ia pe fo I fritua filei oro ia ma se fo I wana mo fa na mo se ko we kalesia ia e manu te leina nei vai aso I le lofa maleanga le lei ka koe whelo ai fwema whelo ngana ia isi taimi o mua pe a whai e tala whengai ai whaaftai tele lau man whaalo alo ia le neitu la fia tofa ia msoi fua tele lawa aiva pe nan whai mia poi mano longo le po pa soi fua ia
Malia toa o malia tau si fo malia le kane sia me tisi mai whangatongo Amerika Samoa
Tulai mana tātou taimi sura lima minutu o te ele tulai fitu. Tautua re radio Samoa sura lima I matoru a mo. Mana tōro o manuia mano o tātou tuno ia mai se o mapu mai I maota malawa. Ma lola mara pa ma losi tāpo inga I le atua I le nei aso. Le aso lava le nei tātou te mana tunatu file mu pia I le lopo le li. Moni lama o aso uma lava tātou te mana tunatu pia I le anga leo le li. E le tau bia I senga ngana le tangata soifua. Le fo se Europa se ario en peona tato to via le anga le leo le ia to via se me longa ai ia pa malo fa tai fa malo losi ta po inga te me fa vai e man le va ia tato manatu le lofo le li on tato mano losi le tu lunga tato e aver vi inga pa manu man fa tai e lona lofa malona le fai pe ia soma ne po pa no atu ne va yaso tato iai o aso muli o masino se te mahalo angare lei pele li e lo to soi fua mo tato vola ia misa le po sui mai po le taimi tato ia le daylight saving ia lo tato tua tato po la o po tau ma pana ia pui mai le li lo to soi fua mo tato vola ia la to lungo le awala fa manatu pe awol fa nga ina telefoni ta awol le muy moli tanga I fa I lo le awala ia mtulanga o ne solia tula fono la ia se si lungo tula fono tele lavo tupe o ma ia no fa ta mala ta to fa ne ni pui lo to so fu lungo ala fa to no nei mo to malawa au ni spa wa anga I au nga nwenga ia no fia na ia nga lue o man ave lau tau langa pese o tau langa o viinga I le alofa o le atua na ua toi fo I ngānu wenga ia ni toi sa ngānu nui nei aso ia tau tau mani tua pe o tau te tano ia I la tau ia mātou sa ngā ia tui tāpo I ngare nei aso o le tano lau tele I o lo mana tua I pe o tau e pa mano a tai a tano vatu ia lau tafa perese manola va tai officer scanner manola va mapta mai pula vinaka hare mini rt dolus papa avoi kalo fala eva mai fiki ia pula vinaka ia manola va eva mai fiki tina tasi ia manola tai kisa son fai Mara inga lo maputa mai no offshore la tola la papa la patu kisa so fai ma no lava ele maputa mai ea ma whanau po wina so lia ea lo eva mai Alaska I Amerika sa ni o to ea mo to sa pati a tai ao ia famnia le li e sa ni o to pena po ia samati ea mara inga la to maputa mai Morsana ia malo lava pa tai mapta mai ia le li ona e malo losi tai tonta to o uma e le tapo inga chanel te vita ia mana ainga lo maputa mai I Washington I oile le o me le pornela e maputa mai ba nga te vita ia matudien te vita ia malo lava pa tai maputa mai kusar kau me le ponge mai ngai kisa so le fai ma no la pa tai ia me na to uma la lo pena peta lu telu fa longo me ainga ia lo fatu ia lo pat poi dero tamai ma pertua me foano ia lo fatu mo o dua dero tamai ma le pertua me ainga ia lo patela tu mo to ia bel so fa ma no ta to ri Yesu ke riso o te o pa lo pa lo fatu ai So se mauta ngase I mauta malawa tato proclame o se singa I mauta ngase tatonu lo ia ilanga le leo le li e le silingia lon fa maoni e ulama pe ngai ti nga o tino ono o moa I ngase o tino e le se me tato te pole ai le se me pa ntai le li o lo fa tu ai te mano lo ai la ia se si me tato te o ai tato te o amano tato fa tu I le atua I lo nangare lei ma lo na nofa mai mo tātou ia tātou te mau ai me sili I le whaatasi mai o lo tātou atua I lana whaamano longa e pa iatu pa iane pa ipo ia tātou te mau ai pea ia le māwhanawhana tātou te mau ai le mālosi
me ti ngam pangta ia papena lama e o mai wa le lo se me afai io langona le popole ia popole e o le me tu mai ai o le popole ana tali e moa tatou te manu tu natu inisi o tala ma va venga mamana no tatou ri tatou te manatua pea o se tala wa papa ngongo o tangiao ua sila fia umarata e lenga i pe tesa e makau kia toru sul wanu io sa toru sul wanu tau sanga o maua le tangata pipili mai supa le ana alu nofo i lunga le au vai pe tesa e whaatali e le angelu o se tala malama e fia tau talai wa i nane tau mai ai mau le whaatua tua e te mano loai ta dia le nei tangata le angelu whai mai ia saule angelu nga e puru vai wa e o i lalo a nga e puru vai te le i o i lalo o lono winga e te le malo lo se bale whaingta ia saule nei tangata e whaatari tani se isi e tu ina ifo ia i lalo le ta i lenga i vetesa ia o tala na maua mariu mai le li mai ia silisila atu na sila sa o a Yesu i le loto le nei tangata petalai le li pet fia mano lo ai au ngangi mai le nei tangata i oe le li ia o te fia mano lo ia ai pauta e nei se tu ina ifo au i lalo le nei vai apai po o te alu e il tangata e mua atu ia te e o mana angedo ngai puru vai o i ari tangata e mua ia te se pa au karakana ngai kanga mai au sila fia e le li le loto ne tangata o le ana tanan tato moa peta nai le li i nātu la ia ma ave lo moenga wa e mano loi lo pātuatua oka se pātuatua i nā tele whai mai o te fia alu i lalo le nei vai a panganea e o male angeru nga e pule vai wa iai le tangata wa mua atu ia te nātu la ia ma ave lo moenga wa e malo lo i lo pātuatua o le nā o lo pātuatua e te malo lo ia lofa te le atu le proklame ai o te mana i o tina uso ma tō pāpinse la manai whanawiti o lo pātau tulia so se maota ngase maota malawa iau te oro nei au ke rani manu tūtua oi o atu noo e mamao le atu Pasifika si la fia le li me uma o lana wha mano longa tātou te mano losi ai. Ana iai seta elenga vei ole ana petesa polelei aiti no uale ato
Fia mai ali I fo mai e te ai fo I le tinga masani Yesu e uana o e lo unei toi fa amoe
tua ole tua faiva venga e malolo ai tua mapatia I avenga e amala alma le faccio tua I lo sua fa o lo tua ole tua faiva venga Manatu ole tangata Vai ngofie pe afatua tua ilo suafa Ole tu inatu Mea umauche popole ai Uloa tua uaya lofa mama natu mai Mea Fengata Imanatu ole tangata Ifaingo fie pe afatua tua ilo suafa Ole tu ingatu Mea umate popole ai Oloa tua waya lofa mama natu ai Tua ole tua faiva venga e malolo ai tua mapatia I avenga e avela aula le faccio tua I lo sua fa tua ole tua faiva venga tua ole tua faiva venga e malolo ai tua mapatia I avenga e avela auma le faccio tua I lo sua fa
Pere ie tau si mai se poko mani lang papayaonga mai si o tātou tunu. I Samoa, whamai atu ane tātou programe wa si singa i mautanga sengase, me ia o pe singa whaleanganga, whai mawai malua, ta oto ai o ti ngai lungo lo moenga, bama ia e mata whaleanganga i le mata ngō fie o le atua manon whamaoni lau lana whamano longa,
pa iatu, pa iane, pa ifo, maua le manosi tātou te au ngā mo ia, malona, pilingano, nia le rei. Ponga po nei po klami le sao mo mua pe atu sai ma le pa moe sulua mi lute ona tāra le tula e maru te tonu po klami le toi pa olola le urua e alofa tonu o le a vave ona amtaina nei po ona le sui inga laba po klami le po klami le manu malo le upo moni pasta titi salpia ma pa tue a tania pe o le sirpia o le po nei o le sepulu e amatai ia e pe po lai le sao mo le vanu toi po iai ya le lai mo po le no ya ba be amatai po program ya sunga to ina ya fiu a queenie ta ala male sunga to ina ya to ala po wina pa no to pa lola de lo ya lo fa te me to me la amatai na program to to no malo le lo ta po inga sa mo to malo ya ma no fa ma no si ta po inga le ne aso le sa ta po inga le li ta to te mana tu na tu file mo fa ma o le li tu patasi ai o to pilngano mo tātou loto ambe o le vi inga pa amanu mar pa chai wono mea matau no vi inga I mea sili sau nia le to so fo mo tātou wola mai so le tausi mai tono mo to malawa ia so lungo o wala e pewa ele o atu mo le mai nai pa nau ia o onga ngā wenga ia mso le ato le tunu pe ngai ngā wenga au pengar menga topi fa no manu awasa mo atai au nga te leo nai tu asin sina ma no for lau le labo wa a matalava na o matu le manu lu ya le lava sa ta wivi mai ai pa ma no le pane ia le ri lo morto so I for lau le mai le ri ta wasa mai ta to le manu lu pa ma no for lau pa tai ai to pa ta lo fa to le pa I mo lu ta to no pe lava ma puta mai ai au kilani manu tu ai o to ro ma mau so se mo tanga se ngase mo te molawa au so turio la to fa salanga le pengano te to fiere tua e ale ngata le o alum pa na wo mai masani o ainga umolo pa penan ma puta mai to fa ta lo fa tu te to ta lo fa laba lo fa tu ta to bala no fang ia ai to si pero to so fu mo ta to vola au lo fa le li a na mi rute ta to se le proclame la to pa lola le ua ia lo fa pa ta ba tu na ia ta ele to le paile I pele ia o lo maputa mai I Australia ma no lava fa ma no si ai ta po inga le na o mai foi to sauninga ia ma lo lava le lo foi le li o po ina lava to so po mo ta to vola fa ai lo na pingalo au ia ta to Sana lo fa
mi luce na tara le tula balu na mi luce tanto proclame to parola le lua e lofa e ai te tono lo ria la male manu tato no te tono nau se pia uma le usul tanto taimi ala pa mai foi e ai wabinara ni te au pa tai le tuo tanto au tu vai mai tai life saving e am tanto po lau to le ma pana pa ria le lei pa dala batu ya sila am so sengi na mori ma le ainga pa tai ma mai ta ele to le pai ali I pele ya maro pa tai tai mo pa janga io e pa tai lava ta po mai kisa sol fai ma le ainga la tu no show lo te atu terror ta mai ma le ainga lo pa te pa pena po ya lily cafe prawn curry ya pa tai te le lava tai ma po sa pati pa tai ma te mai lo pa te pa me le ri ma no longa me se ta pena po mo nga me pai o le ba yaso da minuto tato proclame tu parola lo e lo fa
Ora mai lima mara belu tu wa te ai le tu la malu pa malu malu le tu no nai sui ainga la iti por kamele la tato se atoi mal malo le oponi pasta titi salpea o le pat mal pa tu ya tania o no lo malanga foi e si o tato tu no Samoa tu pat se me stai mi luma smai la pa ponga Samoa tato por klame mal malo le oponi Thank you, Father. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. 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 We worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. We worship you, Father. Hallelujah. Hallelujah. Au dia mai vole mea fiafi matango fia i olu matama. Au sea fiafi fo i whaua wina i tamale au au nanga marwhamau lalo i olu ma. Lava noa le whaitu to ona tapena ina na te tala i lau fio mosio mantu atinu pele o Samoa. Tama si tiu au lofa me uma. Le amataina si o lawa ina whaiwina fule ne fiafi. Whawheiloa isi mana o matama. Whamalia isi ngā lala whasa o loto isi loto o mawhatia. Si tiani a venga ngau siani amo i le mana o lau upu le nea fiafi. Le ngalua lo nganga pa ia whailoa e le si tali wana o ia suke riso le tali. So se tangata soifua tama. So se mai o le fo mai o fo mai. Si tia ia te o e me uma ma le whamaulalo. Muni atu le nganga whaftai ma le mauti noa. E le foi fua la upu moni tamai so se teimi. O so se mea te walanga ina. E le imaliu fua lo walo pele. O una ma le whamaulalo e tali tonu ma le mauti noa. Pele tali e nisi e le foi fua e nisi tama. Siri o wala. Lo fina ngalo ia whatau nuina e leo le loto le tangata. Ia vi ia oe leo no. Tu mau ia joe le vi inga nei masa umatama. O whao ngaina i o mato wola whatau wa ai leo no. Wala fui ta mama le tina le ainga. Tu sai male o nanga i o luma lo mato watua. Whai ala ua fio me sili. Ai pui ma leo i lo whawhini to te liu misi taimi. Au au na malwha maulalo i aso to e ta maa molo malo. Molo vi inga. Anta po inga la usol ne fiafi.
Father, we thank you. Ia te ole vi inga ole whamanu ole whanine inga whawhitai te ale ala ia Yesu talo ole whawhitai. Amene ma amene. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Ia vi ia le li. Praise the Lord. Tu mau ia te ia le nganga ole whawhitai ole whamanu ole whanine inga. Ya o le tua te taumono me iai le viinga. Wana o ia fo i o le tua moni e tō tansi. He li tatununga pe alu foline via fia whawhitai ama vi ia o ia e le au noa e le mawhaina lanu. E le mawhai au na whatu sei nai. Le lofa siri ese o le nei atua. Ia ua o ina fwoi tāntau i le upo le li o ia o le tua te taumono me iai. Le whawhitai ma le viinga, whawhiloa i ma whantalofa i le sua whamanu malo Yesu Keriso le nefiafi. I so tātou atunu whapele Samoa lo atunu pele whawhiloa i ma whantalofa i le paia lasi. Iona vaenga isese, iona tūlanga isese. Whawhiloa i atu ma whantalofa antu. Polkalame manu malo le upumoni le nefiafi. Praise the Lord. Whawhiloa ia tu so se au auna. Iu so au auna i whawhengainga. Teitai iu so se kalesia. Whawhiloa ia tu le nganga whaalolo le nefiafi. Whawhiloa ia tu. Via leli. Iau sina o si tātou atunu. Whawhiloa i whatalo whātu. Via leli o whio e mau o mele tātou porkalame. Whawhiloa ia tu whatalo whātu. Ta māma tina mātutua. Ia o tina mata mafio lolo, o ta mama tina laiti. Ia se o lava ire, ia lo mawhana upele. Whawhilo i atu. Whatalo whatu le nganga whalalo. Ile nefiafi, praise the Lord, a whewhata e mau o militatu pulkalami. Ia, whatalo whatu. O whalo whatu, whawhilo i atu swafa manu malo Yesu Keriso. Whawa wina ni pulkalami e manu malo le upumoni. Via leli. Whatalo whatu o wheo e mau o militatu pulkalami. Whawhiloa i atu whatalo whatu le nefiafi. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, ai pēna sitsila mai o le ua. Oa, misia kulesi ngufua le masanginga. Ia, o lo whaimalanga i ni vaenga. Ia po ni tulanga whale ainga. Ia, whawhtaia i le tua. Ia, ona i teimi tā ua ia. Awane i ngalo fuile. Ia, sei wha umapela u whakalofa ngi ke ua ngalo lau whakalofa ngalo kungisi. Whawhele atu le... Ia, sa molo atunu pele so se vaenga lava. Ia, ati alo tātou whatawa amana ia pa ia o le tua tātou te whawhilo i whatalo whai. Lava pa ia ngā mai sidi aku fwile ngā. Whawhilo i atu la uso ma tāpo inga, le nefiafi, le ministry. Ia, whawhilo i atu sunga uso awauna, whaltua. Via le li, malo se fu manuia le ngate Australia o Samoa, ia o New Zealand nei fo i le lofa, ma le anga le lei o le tua. Ia la silasi o la uso, whawhilo i atu. Ia nganga whaalalo, praise the Lord. Ia ele mpai lavo whaangalo ina le whatalo whatu si sunga i la wao. Ia taito lo manto mafuta tu leo noa le telo teimi. Ia waialo lo wafo, ia ispol kalame malo lo, ia alula kokuanga, ia ai maku ke lo ua. It's an honor to serve the Lord. Ia na awala is esi. Ia ele mawhainga kako whaanga kāle atua ko kongu se pusa foile whape e pauwale le mea ngaka ile au nanga. Nei ole mau lunga tili na ole lofo le tua ina ua maliu Yesu Keriso. Ja. Ole whalatanga mo so se tangata, soifua i so se ngangana i so se lanu. Via leli. Praise the Lord. Ja, whatalo whatu mai tia pia whai e tapua i mai Samoa. E matamata mai whai makapua i elka kupul kalame nge fiafi. Ja, talofa mai tia. Anga le leile tua whai tua taliu malmanuia mai se teimi. Ja. Ole vinga fo ia le li anga le fo le tua i so tatu ta maolo mfain tantu ala inko mafuka mo ko anga i Samoa. And all your siblings are. Praise the Lord. E wa me uma. The only answer is Jesus. Ole na fasa teruina. So ang le tua. Ia le li. Praise the Lord, praise the Lord. Ia masitasi fo ia te li o lo. Tapo ia mama. Ki e maringe fia. Ia le li, mato rua mai ma le li. Ia, ang le tua ne fiafi. Ang le tua ia teo le ne fiafi, Samoa, ia. Alea, lalka kongu mela li.
tolu fitu tasi lima i vatoru no meren faina e valau mo ye pem na mia se so swani le tatu por kalame e manu malole pumoni so se va enga lupo le tua te fia mala mai ia leli e masani na ule fam talanga fa pea e anga i le tūlanga oni awa onga e te tau poni awa onga fo i le te tau ona toe awa uina fa malo sia e sele mengo le awa uina ina ia malama e sele mengo o le awa uina ina ia e ola ai tala tuspa ia ia kinese o falinga o le fiong pa ia le tua a tau te le tatu malama walupu moni ole upo le tua ole fiong pa ia le tua i ona vaenga sese ia ele fa pe o toi o lai tatu lalo i le tusipa ia ato lea. Praise the Lord. There are things wa manino i le upo le tua ia leli na fatonu ulo le faultanga i lungo le santaulu amaka mo ilo ngale new chapter e o mai ia le nei aso foi ia mani aso tutoe o afu ni tausanga o tutoe le lofa o le tua soifua o lungo le santaulu na mata mai le new chapter e me fulana ele mfaiena ia tu loa Samoa ona ngungu volta tu por kalame so swani atu ile o se kala inga o se lotu le por kalame nei e manu malole pumoni i de mai mo se kimi kala i le loku ia se tu lo e la ngale lotu ia ile maliu se loku mos ngaka soifua na ole o lona suafa o Yesu Keriso ia ole o ia le e tau mono me on tatu tala noa ia ole o ia le e tau mono me on tatu fa fetaia o ia le e tau mono me ia ona tatu o no mitai fa mo ia ia without him we are nothing. But with him, yeah, we are more than conquerors. We are more than anything. Nothing is impossible to the Lord. But what lea, ya o fwine ngalo tangat. Ai wase mea. Ole vi inga fo ia ile tua. Vi ileli. Praise the Lord, praise the Lord. Anga le leile tua ia te ne fiafi na wa te tala tatu lenga. No futa pena foi la ona ia taito ia se taimi mun muri fo ia pe anto si la fia foi. Ja misi aso se Samoa ma sani ma tuli te tau pele tatu por kalame po le ava nofo i o te tala le tua wha ngai nau mato wola whatau waa. Ia via leli, aleluia. Na o te tala le ava noa, a whai fo i olo e fia lava ke whafonga ma tapua ia le por kalame leo se vi inga o sesi i onga kako ki le a inga e onga whapeo kako lo loku whakasi. Ia e ona o le lofo le tua lo whamanu i nei lo loto lo whafonga ala le upo le tua wha ngai nei le ola whatau waa i te nanai. Via leli, fo ia le vi inga i le tua soifua. Praise the Lord, praise the Lord. O le soifua ngale tatu te iaia, le o toi whainga o fie. Ko iki ki le ale fina ngalo lofo le tua, ko iki ki pa o. Ia e le ma whaina pa o, se ilonga lawa ua avesea le ka le sia le tua. Le whanaua le tua. Le tangata se tu lo pe te valea, pe o te whatau waa, i le vai e tangata, pe kaku ke le kau o loa zila isi, po le alawa, Al te mian whamaulalo a tangata matalia Yesu Keriso. Praise the Lord, praise the Lord. Amakamaka ukia o ngā mea. From that moment, i le te mea salamo moni al tangata matalia Yesu Keriso lono langa. Whamaka ukia, a whaitala tuspa ia whamai oli le langi. Ia vieleri, we worship you, Lord. O se vaenga tau ala vai auna toi au ile whaasofo le ne fiafi toi whaamanatu le matauti o le mea. E toi sitila matuto i tatano antu ia no te tala le lainga. Vieleri. Praise the Lord. Le matauti o le tuspa ia. Whaalia le ha. Tasia le ngasala na saulenga pa ia o le tua whaali. Ole le whaatua ia Yesu Keriso. Ka matauti o le mea. A fa face young sala. Ola meu. Lodi. Vi aleri. Praise the Lord, praise the Lord. Mata utia tele. Ola fa fonga ne via via fa lo walu kala kule tu langa le via wi sital tan no ma fa malosi ya vem fa monianga mo tatu Samoa Antonu foi ole tu loa. Ngi kaya la fa fonga ya fia foi le menga ki kapo ya pe no taua o te le tala no ele está lá em o lotu ai so se vai ngai au ile upo le tua ia e au ile tala no e au ile awa onga e au ile tau alanga ina upo le ele o se ola fa fia le tangata ia fia le o le upu manuia oe manuia ua na ni tangata soifua fa tau wa
I le nei o langa le tu mau. Ale manga ye o ka ko whakawa. Ale te olo mana mauti noa. O le mana ye o le whatawa o le tangata le sila liskanga ka doesn't really matter. Ala ye lo wha moe ola. Via le li, el te minta wala ngai paulo se tulanga whapele kalesia, se tasio e kalesia vmasole, anga whapengi le iso mako wha moe e se mangula o maliu fua foi la Yesu, e mai le ai, e lei maliu fua Yesu ke riso, tanu mia te soi fua manu malo mai ua fio le tutam tau ta maso, therefore, e mai loma paulo ai, oke oli ai foi la mauia, ole confirmation na, ole wha moe ola, o loo maua le avanua, so se te ngata soi fua. Vianali, there is the confirmation, right there. Ole soi fua manu malo mai o Yesu ke riso. Polo airo, Elena uiala, e mai so se tasi la e wha maulalo le loto ma wha tuatua ia te ia, e maua fuila ia, lea fui wha moe ola. E ele aso, e ele teime te toe soi fua mai ai. I se si whamtalanga, e toe whiola umate ngata whioti sei tu lou. Le se senga, ole wha wawau e ke soi fua mai e anga iai. O ngala e fuai, le loloto le upulea. A fio mai le nganga pa ia whaaliranga sala mi tonu whamasinonga, o le anga sala, o lou le whatuatua ia Yesu ke riso. Out of, le ke le malasi o anga sala e ka ua kusipa ia. E sau le nganga pa ia whemai a paua leo le anga sala ua. Le ua, fina ngalo le tua, e whailoi le lalolangi. This is ta anga sala, e avea oe ile le paafi, this is ta anga sala, a e sala mo, ma e whatuatua ile na wina mai maliu mo oe, e mawhaia la, e lo whatuatua le na, ona lave ina oe, ona whaasaloto ina oe. Apat mai le kele o meo lo pe pesen tele foi o tapo inga ma o onga Via le li tu lo wala whafonga anga Samoa Ia na te silo fia, o meo lo pe pesen to tele. Via le li. Ia, aleluia. Le ngata le tu la fono, sapati. Al pe pese foi alau, le tu langa tau alanga ino se furua ima. Ia maho o aina pese iwa wha matau ina inisio te ngata le whai, ua wheku ua mangisi. O talinga ia se tu lo, na wha fafonga pena wha longo. Inisio au na wha pena, e mangiki alo ka kingo, e whai kaule kuspa ia. So le matau tia, e se almene kalunga kuspa ia, se almene pe pese la wari ia. Via le ri, tau al tato malama lama. Te lole matau tia le mea, hallelujah, hallelujah. This is o Yesu le tali o me uma. Ai ile soi fuanga le nei, o le mea matau tia foi lea, ile soi fuanga antoa o le tangata. Nei se mea yeipea, if you lost anything else, or all others, ai a mausali pe lo fatuatua i le tua. Le fatuatua ua e fatuatua ua e talitonu o lo soi fua o ia na maliu, ona lo na lofa. Praise the Lord. O le mea muana i e tu mauai mai tau fi mawina, fatuatua. Po ala wangisi mea, e lole, na wao foi Yesu ia Peteru, i le tulanga. Me Simona ua manao tele santani e lu ia tau pe le saito. A meu te fatonga, kasi an meu ki fakonga ia ki oe, Pegelu, Simona Pegelu, pa wale meu te nau ia te o ia tau fi mau. Tau fi mau lo fatuatua. Your faith in the Lord will secure le unga o lo se fua. Le tangata le o salamo moni ma fatuatua. E le, o le upu o le awa wina ia manino le leili whaafafonga so tātou watunu ua o le me moni foi. E se whaafafonga Samoa. Au tala noa i le tūlanga o lo tātou ola le nei o langa. Ia o lo whaafonga Samoa le talia Yesu, o lo whaafonga fot Samoa ua talia Yesu. Ia ona ese eile, ese almengo le tō anga le lotu. E se le mengo o lo wha maulalo ma talia Yesu ke riso e ve mali ma wha ole lo wolanga. Ai a tala no tu spa ia pe awa o Yesu foi vavai ma Yesu ia se sengo wha longo. Ia le tala no ma prefer Yesu ele a wala papa me matutui ma le ele lei. Ia ole si levonga o le wha fafonga. O kanga o wha longo ai se me maua. Ia ma wha longo maua le e isang kama i menga maua e pupu wa koe mamulu. Ia male whalongo, ia makwale, ia se fua isia, ona ole popole i mea ale lalolangi, male pepelo ole oa. Ia sau male si whalongo ngai longa whai, lofe mai kamalanga mai ole ele lei, ngā ngā lakwa le upu, kai al whalongo kalia mal wha maulalo, kao fi mauloa.
Ka fi mau ai fio me Yesu o ka fi mau. Ia pe a fea fu il malanga maliu mo ti le tangata. O lo tau fi mawina lava. Vi ele praise the Lord, praise the Lord. Alam tau po le si vaanga na fi pa ye se fam talanga ne fi afi. Ole matau po le fa tua. Vi ele li. Hallelujah. Ole fa matalanga tu spa ye fa te tau le fa tua. Ole fa tua, ole fa lango le me o fa mo mo ye mo tino me le o va aya. Ole ai fa fonga na fi nei se tala lai titiani vaenga taua se lua fe so swani joy if you consider yourself you are a believer usi leilo fa fonga na fi afa pe fo yona te langona ilo loto te le fa na fo wina ia se la le kerikoli ye ka wa o kerikoli le ye ka wa o ka kaunga sala mo ngai makalia Yesu ke riso lo wolanga ele mafai e loto anga le lotu ona lave ina oi ele mafai e fa pe o ma tu o le fai fe au nga lave ina oi even pe afa pe fo o fa ngalo so fua na lave ina oi pe afa ye tele sala mo moni matalia Yesu ke riso o le wing o le famtalanga e tanga te tau tu spa ye maya o perfecta pepelo so called prophets afa maya ele ni polo feka ping perfecta le tua so called o afa maya tu spa ia ele ni ya o moni le tua. So, ke le aleluia ka kou. Ke lor makau kia lo pulenga la fo Yesu. Hallelujah. Te mai ale famtalanga tuspa ia. Sidi de alu malea, alu vai muku. Sidi de alu malea, male makakasi. O mai lo fa fonga me lo o to tala no. Ponga ka ngefu la kiki lo teno inga. Ia se ko repeat ko me. Mai sidi lo walu vai muku. Ngai lo lea. Ngai lo le fano o molo tino. O lea o nga pise ia fa kusal ka ngaka e loa e fa le kongo i lo seifu. Mai siri ese se tuloa mai sari ese. A whai o lo rima kau e kau sua i lo seifu. E alu ai kuolo o langa pe ke whai e voi me le vi e le tu. Mai se tuloa ia vese. Ai le tulo loto fa le nganga. Amen, aleluia. Tala tamalo Paulo i le kalesia ve mai ia. Praise the Lord. E uia. E mana o mia le lima. Le vai mana o mia talinga le isu. But at the same time, hallelujah. E mwhai ana alu le kalesia without kasi le maka. Ai sea, e le avi foa le ola whaunga ino le tangata, e maka rauna le tangata i te tonu o le wha le tanga a o lo si sila whafonga o le tua. E ele mengo o le vai tau mawhai. Tātou te whaata wā. A e le mawhai anga pala fua si tangata soi fua le tua tu lo. Vi ale li opu ma upu tu safo upu na te lo loto i upu tala no ele tua i lona nu. Wā, o whare meo yoange ia. E mamafa ia upu ka malonga lafu. Ka kou sa mo pia mafa ko leski mo sole se vai ia upu ele ngi upu ai malama loile tu malanga upu va sole via le te lo fa ko le tu ya mo se so ka pulu mule ngu ase ko fai ma se singu fo why ele onge tangata le tua Samoa lo watunu pele ele onge viinga le tua ele onge kangaka fo le tua au le tua lofa alofa muti vale. Te ringe se lonto sa au lona alofa lo mua mai pea. O lale umi o le alofa. Nobody knows. Hallelujah. Ai mesi a tātou sa mo o tātou o nu ese. E roka kongi se la elu. Awal fie se la elu marke leo le whale kongo le mema. Ma umangi eke leo le whale kongo ma se se ima le whai ungai. Ia mal fa va we ia vi ia le o popole tele ia isa la elu le wingo tala tele fa ko ke o le wingo tala e si dia kunga e na ona lo tatu taimi lo tatu wa vanona popula i mato tama lo fe mai waka o we vele me lilo lele wo reveal nga lilo mai nga tangata wa mavai a lele wo fai lo mai o Yesu ke riso le tali a fia mai lona nuu le talia e ona tangata foa i loe le tua le alofana na i tangata soi fua uma whamea o i lato uma o ena talia o ia ma whatua tua i lona suafa. Wha i le manuia na ia ta o i lato o le whanau o le tua. Whamai le o le whanau lea e leo le tino, e leo le toto, e leo le manao fo i o le tangata a o lea tua lava. O le polkalame le tua. A le polkalame le tua e matala i le avanoa le whaitutoa. Mo so se ngangana i so se lanu e tutusai avanoa e ulu fale ai. O ai le tali, o Yesu. Hallelujah. O i o le ala, o i o le upumoni, o i o le ola. Ala matau tia la le matau pu le fipa i se whamtalanga le nea fiafi. So soni a te oe le matau pu le whatua tua.
Mana koe si akinga o le menga o le whantua o lo tangata. I le tua for those ele I whamaulalo lava mataria Yesu. Ia tasi ele tali. Salamo moni mataria Yesu. Manua mawalo wavanoa. E le mawhaia Samoa e le mawhaia e ni upu mawhangawhanga o le whaiwhea ue whaia lo maliu. O ngā lawe ingoe. Pe a whai e o ai loutu e manava. Loutu e teimi. He tira o amana I ale na maliu mo ai. E ke le play minga le atua. No one. E le aima sisi ai koe mwhenko e play minga le atua le keimi mulamuri. E le aima sisi. E tala foi le maua whai mai ngā lolo whai mai o le moso ngā wangoa whai mai masi maua. I whakawha kuma e ala wha mole pēa. A se awa noa se o lakwala e ka la ia kuia uso i enga. Lele. Awal mulamuri mani mengo sawu i le anga le iunga. E whai mai altanga tau le tua ia o ke pole. O umalo kaimi. Kemi la wali la, me la ia mose male au perfeka. A le whalongo le wali la I tangata o le tua o lo ngalua I le nganga o le tua. Ia e o a pefa pefu ke lako mai I se ori. E le usika ia te oe. Aisea, e siri aku le mori mau al tangata lo I le nganga pa I o le tua ngai lo le mori mau al tangata fe mau koe kuma se ori. O mo mai le se singa o mea. Anga le leile tua ia te ole ne fiafi. O me foi na pe o isi kanga pe se ia fia faina mori mau mai o ave se ori o ave vea o va ai vea. Ele se meleanga ma fai e le tua. Ale winga vantalanga. Po o ai kanga ka claim walu fai se falinga fa pena. E chacha o le upo le tua. Ele alu o fa pela ia o sidisa upo le upo le tua. Se ia wala la pai tasi o te lo o malta tu te me leva noa. Ia fa waulo fa fonga ne fia la pai kasi la kala le. E tupu ale lo fai lo loto. Te lo le na fai foi sa vantalanga le ma tele se tasi o so wauna. Let me point out for se tasi o wauna. La le tau foi le ngosi o wauna. But he's a well-known preacher. I Samoa. Bia le foi se mi ngai vai aso mavai ku Samoa. That's all I can say. Hallelujah. La wauna no foi ngi sila nga Samoa. Mangi ki alo ka kingo sole. Ina walu le fa so le nei o wauna. Hallelujah. Praise the Lord. Ai ola na fa so la tulanga le maliwo Yesu na fa tawina o le tau o le toto Yesu. Sa wa male upu na fe mai lei. La la vai fau tu lei umanga ko kongi le lo sala. Ele umanga ko kongi lo kau. Mangi ki alo ka kingo sole. Ya. Ale tio fe mai paulo le kale siko nito. E leo le poto I upu ina nei fa leo nga ina le santaulo ke riso wa vele pese I la ka mai o ngi au nga. Wa vele umi ko kongo falka nga ma pese I la. Ale makala la koe la feliu la kamfeia. Na sa wele fe au pese I la siri le lato upu na ilo le upu ua tusia. E le tato nungo le uso wana neo tangata fu inanga le leile tua malave ina. And for some reason, tau sia e whaafonga fu Nepal Kalame. E alofa Yesu ia te oe le uso wana. Hallelujah. You know, that theory is, it doesn't go with the word. O le mena tupurunga sa tau na pay le price. Full and complete. E ese ale totongi o le tau o le toto Yesu na whatau. E ese nga luenga lai whai e Yesu ke riso I luma. Whai mai I le tūtau matau o tama. O lo fau tua mo le au paia. E ese ale mengo le fau kua. E ese ale mengo le price o umango kongi. Full and complete. Samoa. Taku whai keke. Le tiofa me l'apostolo Paulo e leo le poto I upu. Tatou whai tete a tatou ia wa Me se kakule well-known preacher. Pese I vole la o tangata o lau fia mai kalesi ai. Pese I leo le kala sau mai ngai au nga pese I sau. Be very careful. Whatever it's written, it is written. Manga ye le upu nganga. Whai ele kupu. E uia e rei whao la inga si kupu ala nganga whanganga I le tua. A kui sa la. Mai se sui le ngoa. Sui le mele kusilungo le sa kaulo le lira. Sui vai o iang vai mai o le kupu. Ave mai al kala le kupu. Hallelujah. We worship you, Lord. And I know, whatever it's written, it is written. O ia lava. E leo le whai mai o ia fie tupu. O ia o le tupu. O tangata iutaia. Not only o ia le tupu o tangata iutaia. O ia le tupu o le lalolangi uma. E ngā whangau mai le pepe. Whai mai ngā sau e a. Whangau mai le no fuanga wha tau waa. Whangau mai ngā fuanga e le fia whaalongo se kupu o nganga whangau mai ai, kupu iei leo langa nei. Ka mga o krako e o langi awa, winga lo lako, soi fuanga kupu ai, ai ngā kupu ai, ia ngā o le levo wha kupu ai, i soi fuanga nei. A whele nau I mai le tupu leo.
ui mai le fale whātau wā. O lungo le san tauro, oka soli, hallelujah, hallelujah, le tiofa me tala tuspa ia, mai alu ai la lo, fai mai ole mele ua faa aina ai o ia. Ilona suafa ua sili suafa uma. E fo iai me uma e tō tutuli ai tuli vai uma e tau jau e lau fai va uma o ia lava le tali. Vi ia le ri. Praise the Lord, praise the Lord. Tau ol tatu wha maulalo i lumo le tua Samoa. Nia fiafi tala no antu i lo tūlanga o le whatua tua. Praise the Lord, praise the Lord. Le lau whaita winga si wha si vahenga lea. Amen. Oe le tangata whatua tua whafonga ne fiafi. Awa kiau kilo ka ngaka ngai o kafapo ai fwinga ke lua whafonga whatasi ne fiafi. Siaki sa oe. Siaki kako uma. Le tangata lai lei whatua tua. Ia naimu ulo o vanoa. Olo tua vanoa pele tua. For those who claim, if you think that you are, a whapefu e te manatu o le tangata kerisiano. Ia, te whafonga whamole mal whamaulalo i lumo le tua le upu Amene, i nā tofo ia o tau ia te o tau, po ua o tau i le whatua tua. I nā su e fo ia o tau, pe tau te leilo e a, o tau loto, ua te tonu ia te o tau o Yesu Keriso, pe a whai ua le pe pelo o tau. Wow! Se koe whakau, se koe lakasi a whamalmori. Praise the Lord. I nā tofo ia o tau ia te o tau, po ua o tau i le whaa, tua, o le testimony muanga. Bi ia leli, te moa sosoani atu i le nea fiafi. I ona vaenga lua e te malama mai po oe stangata whatua moni. Po le mea. O le lai whafufonga ni nea fiafi sosoani ake o e pupula i o mata whalenganga. So le ai e sesa o mele whai. O lo ke ewa i kongo le whaoltanga. Praise the Lord. Hallelujah. I nā tofo ia o tau ia te o tau. Po ua o tau i le whatua. I nā su e fuia ia te o tau. Pe tau te leilo ea o tau loto, wai te tonu ia te o tau o Yesu Keriso. Pe a whai ua le pe pelo o tau. Alleluia. O le whamtalanga le tuspa ia mol apostolo Paulo le teimi lantala inga. Alleluia. Na o moli tino ia iutaia whaatasi ma eleni. Le mata upu i le salamo, ma le whatuatua, e mua salamo whakua kako i le tua. Samoa, e le oso kako a mi oso, ke i al whakua e le salamo i tatu o langa le manguia ma o langa e lea ma o langa kako uma, o langa palpalama le o langa levi i ai le tua kako iai. O le tala le tuspa ia mua, na o molitino ia iutai a whatasi ma ele ni mua salamo, kwa o le whatuatua. A oso ka kou le whatua e muri salamo, o ke le i al whale kong. E reo ngā kasi markus pa ia. Al me whai ngā inga pe o i luma e whasasanga iau ka whaisi. Po la whai e whasanga i luma o i kua. Tato whamaulalo i luma o le tua le tau o le o tonuina, o le upo le tua, vai tonuina le upo le tua. E o mai fo i ale nefiafi. Ia e wia fo ina whiolono i wala au na i ele nā taimi. Even fo i nisi, wa manuia ma i a loto nisi. Ia la fo i ae, e ka virividi ama fau isi. Se tala lata mai fo ina ua fesosoani atu le tatalo le tātou te tatalo ina ulai titi mea o tatalo ai. Lo mātou tamai o le langi a pa ia lo suafa. Ai fo se ko gelo le kakou tātou tapua inga ma au auna na whai ule nā tatalo le sauninga ne yaso. Not knowing. O le tatalo le namaria lo loto a whai wa oewa e talia Yesu. That prayer is no longer for you. Even though fo ila matanga i le mo oe. I le mo tātou. Tau o le tātou malama le tuspa ia Samoa. Lo mātou tamau le langi e leo se te talo mo tātou. Nā wao Yesu yona so o nā wao i lau yukaia. Ngā wao la wali ia. Not for us. Ma fua isia, whafonga. Lo mātou tamai o i le langi. A maka kalango ka mā. Samoa as onu ese. We got no right at all. E ka waile tuo so tātou tamā. Are you with me? Nu ese... whaapau, whanaunga ale toa sa, o whesa wel whai mai o tamal, tatu tamal, e tua ele italia Yesu. O ke ika, so sonia ki oi. You know what happened? There will be a lot of people, o luki kalangoa i ka ngaka Samoa, ka koa Samoa. There will be a lot of people ai le salamo ma whamaulalo, ai le whamaulalo moni lumo le tua, e whafonga whela upu mwhamanu ina lo loto pe te sila whai ma whaitau. Whatanga le ngango le tua sosani ante oe. E noa ele salamo pe whai se ka mengai whai. E o a iso a waunga so se a waunga.
I le tūlanga le le foi awa onga po le tūlanga le wa will fast on. There will be a lot of people. They will be very disappointed on that day. Makaukia. Hallelujah, hallelujah. Mai le sawa tu le langi la tōna na fai mai le li e. Nā le mea ua tupu. Whamau lalo lo tanto loto I le li I. Tofu le tangata ia te ia. Tu te tofu masai lili fai mai ia. Tau te leo loa ea. Fai mai tofu po o tau monia. O tau whatu tua e pele hai. Po le mea ua alua ia le. Ia kako uma se kukusa loku se kukusa malie lo loto na tau tino al tangata lipu filfilia le atua monu ese le ngata inu ese isala elu na toi o ai luma o tupu fai mai ia. O tatou, o le lofa tūnoa, le ua tātou o lai. Out of that, makau kia. O le ko sa, a ka ufai mai o le whanau ngal tō sa. Samoa, si tu e whafonga ma tu toa whamanmole. E ke fia mika I le wharupenga. Wharupenga kuspa I e whakau ia Samoa. Ngu ufa pau. Whanau ngal tō sa. E ke fia mika Samoa ia wharupenga. E ke fia mika se whaife au ia wharupenga. Samoa lo watunu pele. Nau Yesua le tali. Hallelujah. Hallelujah. O lava wharupenga nuu. O lala whanga o ainga o a lava. Yesu le tali. E le aia mani wharupenga nei. Alua I o tātou taimi, sei tūlou, e avea oi le langi. It's a matter of fact, e vai oi ma Yesu o lena mariu mo oi. I o lau whirwhiringa sa o loto. A e le ngungu le polkalame, e le ngungu foi leo po le tua. Vi ia le li, whai mai o le au ngā le tino, ska mai au ngā, whamtalanga nā tuspa ia. Mai au ngā lo whamasangin, ska mai au ngā au lo whamasani I mea le tua, e le ngatai au ngā I le tino, ai o ai le atali. O ka se manga, ia isi dele ngā, alua ilo kaimi, alua kako kaimi. Full time mai ngā, ile vau e male antua. E ke alo ki whainga luenga o wheke anga I, a o lo tangate te tonu, full time alua mawhukanga male antua. Ke ori au ile tua, ke mika ile li, ke whawhekai ile tua. A kongi lo sesi whawhekai, ia, le winga whamtalanga, le soifuanga whaleanganga, wa upum whamtalanga. E ke na o I aisa, God is still and always in control o mea umalava. Ke roa makau kianga, whaakaka mai kala I skoingo I opua, ngang whaemo mai le tu, ngai whamangaku mai ongkangaka. So le se au kukisongo malova, le se au kukisongo, o le lavai, I am still sitting on the throne, e controllinga le lalolangi uma, wale makau kia sakangia, e oi lumo le tua. Ke mwhai ala whika sakangira whai maru lumo, ka koe le, ale la kole ol kakalo ale fatu tua moni le tua la kwa pitkia sia kako wamio ya ba ya sakangi ya lu mo le tua sol al makau ki ngali ya le simia mai ya ele songa mingo ya sakangi se longa I declare le tua okay ya ku fakali ele mingo I fu sakangi sole ino fatau nu la lungo santalu ni ileri maua lunga le na, o le mafuanga na, o le fatu le na, moli maule nganga pa ia, o le anga sala, o lo le fatu tua la ia Yesu ma le melen tupu lungo le santalu. E le avea o lo le faisa furua I se ori. E le whaasalai foi o le tua, tu lau ata tau ia whaia, te whaafonga mai. E le whaasalai le tua se tangata soifua le faisa furuai. Ka ilo ai ese le launga ma le awa onga na awa oi o le faife au. Ma lia lo loto. According to the Bible. Le foi te tala tatu ava noa. Mo se tasi fie kalongom fa visiri le kulanga. Throughout the Bible, if there's no such teaching, le ala mea le ngā whawhaka ko leo ka wa ima whapolonga I ngai tangata. It's very hard. Even kulafongo, even le sapaki, lalo le lofa tu noa. Mo ta utia so le. Ale. Whasala inisi ma. Ia ma whapena inisi. Eu fai ngoi ka kole au lau ka pua ia susao o ka kole ka pua ia sol mang fe ai sole ai e lo fa Yesu ia te oe uso ta tou ye via le o le fenga tala I titi o le mea li fa manu ia le tua ia te o le nefi afi o le alofa foi leo ta tou uso a keusiano o fa fofonga nefi afi e kele pe na fa fonga o le upo le tua e le fa kafa istangata te tu lopo ai foi le lotu
o le teno temi pe kusirima ka ko ia lotu pati po lotu fala ngai ina yuso fo ia tapo ile foi tapo inga le sapati ia fa pena foi le manatu la wali ina ia tato fo ia lotu ia so sama ale mele le mamla mai to telo tato we are still on the same boat ale winga van talanga e pe pese isi le sapaki malkula fo e pe pese isi le it's a food white ko kusalele ia ka ko ngalvanga e kusirima isi but at the same time, they are still on the same boat. Le amana ia o le boat ngai ki e whaakasi ai. O le amana ia uma o Yesu na maliu. O whenga ki kuai. O le wheo ngai a uso ia leu au il whaasoa poko kongu o le li o le o e iai. Walanga lupu moni al mena le tupu. Ele se kala whaangongo, ele se kala tupu. Hallelujah. Without knowing, we are still in the same boat. O le boat le ki whakasi ai. Le waria marisia waria. O le lea mana ia whatasi o Yesu Keriso. The moment e awa o Yesu se tangata soifua, se whamatalanga po, se mau po, se awa onga i leo tonu le tuspa ia, e whaasala i tangata. Mai se awa onga le whenga tuai, wa lea mana ia ai le maliu o Yesu Keriso. Vai mai lea leo papolo, ana whapeo, mai lea mi tonu le tuai ala tau singo tula fono, se manu ua maliu fua Yesu Keriso. E lei maliu fua sori. E lei maliu fua. Ngā ngā whakaungua whi mai it's done. Ua tau nuu. Whaia le mo oi. Le lofa tu no le tua. Samoa. Samoa ai. Lo watu nuu pele. Pe ana whasoa ma whasoani atu. Ma tau tia na lopua. I nā tawhia o tau ia tau tau. Po ua o tau i le whatua tua. I nā so i foia ia tau tau. Pe tau te leilo ea. O tau loto wai te tonu ia tau tau o Yesu Keriso. Pe a fai tu te le pepelo le wingal whamtalang. Fai mai Paulo sole, kale sia. Sole, se koe sila kukoa. Oe, mga kua ngai Yesu lo wolanga. Angala e ola peia o eskanga kai leo, ia Yesu. Se whamon mole ola whalelei. Ai saula mal whai unga. Se wana ngai. O le lai pepelo kako, o le wingal whamtalanga nei tau talai Paulo. Lona winga. E ila tangata o le klei mo o el kerisiano. Ai ese afua vai o lo wolanga. I winga na upu. Mai Paulo ea. Se tofu ava mo le se koe su e fua. Pupo kako le whatuatua moni a pele ai. Nanga le tangata e whatuatua. O le upo Yesu. A pa ule fua o le saito ele mapalai. Ele tu mauru me kasi e fua mai se fua makango fie vi e le tua. Ai a le pa uma le pala. Fe mai a e tu mau pele mentasi ele pe pelo la Yesu fa mon mori. E lole la au yo na fua. Ne se kala ingo se lotu. Sila te to ai o ye lo soi fua tatu te fatua. Tatu te vai tau mawhai. Au le lofo le tua te lolo matango fiana lo pulenta ue Paulo a. Via le ri, ve mai inga ua kalia tanga te safa salaina. Leo te umista tau temi. Na ua talia tanga te safa salaina. Tu i tua. E le manguia na mea kupo i le kali se konito. Ai misia fe mai ua peise i ole. Ya o koe. Hallelujah. Peo le akali ua koe alu i le. Il ko lua o lango inga. Se tu lau kusa ngai kongal kusbaia ele o songa ki ngā mangi. Step mother. E mai e peise ila o le mea kupu. E pei le langona ele kale siari. Se salamofo ele mawhai se ngaluenga iai. E mai pei ele mawhai ala tau whalongo la Paulo. Kau kia le mea kupu ari. Ke ulo fa mai Paulo. Hei whakari. Ele manguia. Si me fefete titia. E ave ma me fefete ato el palunga. Whai e se fefo o le alfo. Tu i tua le tangata u whapea. For those who call themselves Christians, ai koe whaiangi winga whapea. E lenga pau whainga ngai ei le lisinga sau ngal momul konitom tau pelima. Se whafonga whamul mole matotoa. Vi ia le li. Alleluia. Ai o tutu se lua le apostolo Paulo. I le kalesia lava le konito. Ai sau da maloa. Ma, mo se e malka malo e lesi onga sa. Ole a. E ui ana wa wina. Ina ia malama le kerisiano e discipline e me tutupo discipline e o tatu holanga. But at the end of the day, a whaiwa e salamo monia mai le amatanga, your very first time na salamo monia mai lo loto i lumo le tua ina ue whaalongo i lana upu, ma te lia Yesu Keriso i lo olanga. Whai mai la Paulo na, mai e kalesia, koe nito, koe ka lia kama. E kama nganga whaasala nganga discipline mena, te te lia tama i te tonu. Ofa lofa iei, e fusi aku ia la ngonga kangaka ngagalo ua lofa. Aisea ono Yesu le fo i te tonu i ante oe. A saula malupu manga ia nga sau i ngā. Lua konito mtau pelua, mai a. Whai atu ia satani, tātou te lewa lea i ana tonga whiti. Nara oni e whai aku ia sakangi, sei tulou, whai aku fo iso se awa onga,
So se au lo o inga se inga le upo le tua lona tūlanga o ina whatula fono a o onga umo o whenga tuai. Se molie, se tuloa, le whawale a ka kouskanga ka i le upu monia le tua. Praise the Lord, le ska ila ingo se loku. A manuia lo loto, kusa peke le susu mai. Wa fia, fia taimi o tātou ma o tau alanga le upo le tua. A e mantua mai ele nei por kalami lau te talo. Whamaloa whawhitai, le stala ingo se lotu. O whena te tapua ia manuia lo loto le upu ma te aki ngā e makawhi mau ai ma o lai whawhiwhi le tua. Ma lor whamalosi. Se wana ngai. Whawhifonga manuia lo loto. Ala ke vai e kulu mele ke kapua ia le o le tu sama lo pumuni. Ala ala vai ke alu alanga ia langa le loku ale langa ma kua fia kau sanga lo loku i langa le. Ono ta lo fatu lea. Nei te walu alu tu e mamuru le manuia le tua le sa e lango neina. E ala tu pol kalame. No ta lo fatu lea. Ai lo skala ingo se loku. Ai manguia kapua ia penga ai ia. Ke wai lolo se fua veo em famanianga manguia ma pupula ma ko siskan kala fu e ka waso inga. Ni ele li. Pasi. Sa pati mo Yesu na fa malusi la uma kaku. Se ivana ngai. Lua tula nganga o le tua wa le vanga kaunga e kulai. Wa le vanga kaunga ele ko va ia nga. Ina usu po nai kale sia ele uska ka ila ko ile tua. Ya ngai ke ngofua. Yo nga fainga chalea. Yo fifiringa sa loto tangata. Samoa. Praise the Lord. Wala umal kai mele pa ia me ia luari ia fa pengale lungol pol kalamel telo temi Nela na pa ia o foi le vai so fo le so sale to fa wau. Ia manga ia fo ia me ia lua. Mai Paulo, se ko se su ai kale sia fa mo se ko fa se ko su ai ko po ka ka fa tu moni. Me ia lua so sania joy. Su ai lo tangata. Po o moni sta ta fa tu me mamua. Ole tangata fa tu moni ai Yesu. Ino salamo moni materia Yesu Keriso. O tangata masani fi fa fetai. Fa fetai melelei, fa fetai ki nga, fa fekai fainga ka, fa fekai le sou. Ele se longa manguia, ngai fa fekai ele se longa fa fekai pe fa manguia maskaka. Ele se longa e a felo fale ku ku se kanga le sanga e fa fekai le e ke fa fekai no matter what. Mai se o lau fa fetai siri o Yesu le fa le tanga tapene nei lungo Santaulo. O le fa fetai siri ale na pe ngalo ni se fa fetai. Samoa wone ngalo lau fa fetai ya Yesu le na maliu. Hallelujah. Tala tu spaio le finangalo le tua ia tatou fa fetaia le tua I mea uma a wa olona le finangalo. O fianga ke ye nga kulanga sosangi momuha, sika ku koe ke lola ka ku koe folau e fa wa vai so fo pe dia. Sosani lo lua. Hallelujah. O estanga te fatu tua. Si fa fonga matoa. A foi o estanga te fatu tua, tala tu spaia. O tanga te fatu tua, o tanga te usta ila na upu. Le upu le tua. O ka ko Samoa. O kaku Samoa ke le o kaku ile le nganu Samoa fa alo e le ava fata matulanga fa pena se tu lo ole me fa le kongoi o le ke le yo la fa alo ole le uska ka ia yo la nga ke fa alo e ke le uska ile tu mlanga what's the point fa le mai mau kai mi se tu lo yo la nga ke fa alo ko ia ai mai ai o le tu e ka kaunga ka ko fa alo mo uska ka ia e ke le uska ia what's the point. Ya se kala na kiki lang lo. Ka 5 more minutes to go. Vi ele lima lo le onsai. Fa Maria si ka ko wa. Fe so ani tu le ne via fisa mo. Tala tu spa ya mai e o ia o le alo le tua. A o mea na a o winai. Mai o mea na ti ngai na o winai o ia ye lo no si stai. So mo le si vai pula vai mai ya. O nga avela ia o ia makupunga. O le ola e whavavau ia I lato umau e usi usita ia te ia. E ngā usika Yesu, maria loloko. E le whapenga usika Yesu longa ma. E sau ka kou le usika ia manga e manguia ia. No. O le awalanga huia Yesu. Ka kou ke molu e fui ngā. Humble ourselves e usika I le alofa tunoa. O le alofa tunoa e te sao loto ai. Tatou sao loto mai le pule a satani, mai le pule a le tulafono, mai le pule le angasala, mai le fefe le oti. Sao loto ulu fale le mesini pa ia. Sao loto ea. Ave mau au no le whenga inga fau, ma le fitu sa o loto mai le to a sa o loo anga mai. E te le mawhaia. Anga le nei atu le tua ia te oe le nea fiafi. Mtau pu le fatu o tua leo po ku nea fiafi ia. Ia deo skala ingo se loko, po feke loko e feke kapua iai. Ai o lou salamo moni matalia Yesu Keriso le na maliu mo oe. O lalo I lana upu moni, o ka se maanga ia. Anga le le tua ia te oe. E le whaingo fie. O se savalinga mata ngofie
And it's not an easy road. Le ola mo le ri. E iru tau e fita. E wal popole fe mai Yesu ea. E maua tau e ti ngam whaingata. A i o tau lo te tele. O manu ma lo i le lalolangi. O le tua le tatu te wau nei. Uso a kerisiano. E leo se kua whainga. O le tua manu ma lo. Mai tala tu spai ne fiafi. Koe se koe lu ia. Fe mai se koe kofo kofo a whamon mo leo tau. Po kou eo kou kanga kou whatua tua pele ai. Ale ai. Longo wingala pe pelo la se kako mele whai. Lu ia tatou so-called Christians, e Christian i launguku, ai le ola ai, na ngole talatus pa ia, e ele fua wa ai al tangata wola mo le ri, tatou te vai tau mawhai, tatou te whaatau waa, au lo so i fua le tua e ato to hai mea uma, pia le ri, anga le leile tua ia te o le nefi afi, walu ta stolu wha oli maiva, nu meren whaina e wala au mai ai, pe ai mana mia si fsosani, ia pole o lua fitu ono wha lua o tasi wha, ia, so se teimi te fia mana miel sosohani. Via le ri oi fui se wona fia fa so atiri. I love to. Via le ri ai fai foi o ngama koi se e ala fa longo. Man lo loto. Ia man tua mai singi au nga fa ka wa o matu tangata. Fa ta wa il tatalo. Ele stala ingo stanga tele stala ingo se lotu al tala ingo le mena tupu lungo santa lu. Ele foi se me koi fa popo ia. Ele koi fa popo ia se kula fongo se sa paki se furua i se pel komenga. Ile fa ola tanga ato to wa umona fa tau lungo santa lu. Pe fo na au se fa so se tasi au ona na maniti alo te tino ino ta fa longo ila na saunoanga. Ma ia la vai kokongi ai le uma so le. Ole men tupu lungo santa lu complete. E se ale mengo kokongi o sala por kokongi o kangaka ole toto na fa tau ai. E se le mengo ole fau tua. E le fa mangingo le ngai ki sila fia o tangata wa levan fa ngalo se fu. Ya ia le fai tenga be very careful lang tala tus pa ia. E le poto i upu ina nei fa le au ngaina. Le sa tau gerizo. Ang le tua ia tol na fiafi. So swani le ngang le tua fa taile fa no ino lo taimi Samoa. E te mafuta mai ai tatu te mafuta foi leva ia so le lo fo le tua. Pe foi na fa i lo tole ono ia taito te lo taimi. Ia le valu nei. Se fulu vai so fu. Ia ma fa pe ngako ia valu se fulu. Se yo ai na la fina ngalo le tua le. Se ola ma se malo se fo ai mai. Ma ko ke au ngakwai. Ia ngati alo ma te fa ta va wana ni au na fa ta va. Ya, ona mol malo mol vingo le tua, vem famo dianga mo tatu tunu pelo Samoa, ang le tua. Alofa te le atu, lo fai stu talo ne fiafi. Hallelujah. Father, tu mawia te ole vi inga. Ole fa manu ole fa nenenga, fa malo fa fitai. I fo le proclame le ne fiafi tama ya. No le fa fitai amal fa mo lalo wona ni wa me fa ta wa ma tu tangata. A sitia ya te o me uma lo ma tu tua. Ele mali fu lo walo pele. Ele foi lau pomoni manu malo ia iso se teimi au so se meta wala ngai nai. Alu atu ngalu hei folo nganga pa ia tama. So se Samoa na whaafafonga le nea fiafi. A vela upu tamam whamonianga. E waunai mal whamolalo. O lai molo malo vinga yaso tutoe. Yang le reilo matua tua so matua tunu pele. Iona teitai. Iona tangata nu. Iona vahenga sese. Ele imali ufuolo walo pele. Ava no te tala tamalo walo fatunoa. Lo matua whamol mole o te tu la foina. Si tia ya te oi meu matama. E pulenga le ti olo matua le whangalo ina te talo. La wauna foi ma le aingo lo tiute. O au lo whalo lo e le au notama. Le uso mal tapu inga le ne fiafi. Si tia ya te oi meu ma so se Samoa mantua nei pol kalame le te talo. Mantua e le au no lo matua. Te talo tama fai wai le ne fiafi. To si tia tu tama ya. So matua tama foi tama le tino. Pe una malanga ia, el tolu tama. O matua na e maliu. Lo fina ngalo ia wane whano se tasi. Whai o e mesi siri. Lo walo whawhama le mole whalo lo au lo whalau whamalo longa ia te ia. A si siri lau whalo tanga. A le ngate leta maole, lau tele o le ainga. E whai e pelo fina ngalo e leo le loto le tangata. A tau te whatua tua matali tonu le mele ma whai le tangata. Ta mai le ise me whai ngatai lau a fiu. E whai e peo e mesi siri. Molo malo molo vi inga leo no whaonga ino mai tu wola whata wa. Pui ma leo lo wa whawhine. Sten foi tu e taliu mai ta mama tu e whailua i le lofo lau fiola vi inga fo ia te o e whawhetai me uma. Ma tu e foi ma le tali. Ya, malu pui e leo no yo au lofa ta mama tu wola whata wa. Yaso tutoe, it's an honor to live for you under your grace and your grace alone. Tu mau ia te o le vi inga nei masa uma. Hala ilu walo pelo Yesu e whawhetai tele. Amen, in Jesus' mighty name. Hallelujah.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sipong mali o pena nai o e tuai o mai tuai le tato programe pena pa ponga maro le tino o manu le pomoni pena ina pasta titi sal pea pa tuai a tani o no ranga tui Samoa to po mai nava yaso pea di le lofa ranga lero tato tua ai patalo patu i monga na mori i kisa so le pai malai to le lau papa no soa pa tai ia pena mo ia tina nga wan le nga tai lea o ai fo i tina nga wan mai la to umra mo ma puto mai Britannia Stanley Sanpea pa tai ma puto mai le nga tai lea o palimia pa lua o pa pua io ano lama e se tatango moa ma no le mai ro peta pele masina ia ma no lama pa tai eti tasi limu no lava pena po ia e sita tango moa maruru le fia ropeta pele masila le na o le fo i kelona lina ea manisul maro le tunu o lova pena ma puta mai runga le apia folinga maselina tirisa alpati ea la to umana maro ma puta mai kalo fai manuia fo i le po ia te o tō pa tailanga le mai runga le apia folinga malunga le YouTube channel lewa tonu mara miru te wa te ai le tu lai ba lau tapena mai sunga to inga ya piu kuini ta ala ya pena po sunga to ina ya to ana pa po wina pa no tato programe to fa lola de udua ya lofa ya simaya la pa ponga Samoa. Talo fatu Samoa lau whaafonga nei fu ia fiafi whaamalo lava le soifua whaamalo le tawatai. Na tolu fo ia Samoa whaamnianga le tuol nea sa ia o whenga iei fo i ma tapo inga. A talo fatu fo i whaafonga mai na yo tātou tangata Samoa i nisi o atunu ele o asu tusa i tātou i pe o Amerika o lo ia i lātou fo i le astona ia o le ua a sama to ni New Zealand ia ai fa malo le mafuta mai ia
ta dia fia mai le mal Samoa il tanto pokala masani o le toi whaolola le urua i lofa. Ia mātou o tau mwhai fo i au nātu e whaaso atu o whionga pa ia le atua. Ia i le tautanunga i whaamanuia mai le atua i lau whaafongaanga. Ia tā oso i fo i tātou tāpenātu mo le vai asfou. Ia le atua o le fo ua whai ui o le nei masina. Ia ua tātou angatu fo i mo le amatalia o le masina fou. Ia o masina o tutoi o le nei tausanga. Ia lama le atua i lau tau so i fo manuia. Ia ma ua fo i so mātou wola. Whamalo fo i sunga ia taito mo le au aunanga. Ma lole on sai ma lole tau tua tinu e ala i pol kalame foi i lungo le leitio tau na ia family mai le tua ia a tato fenga ia foi ma le faso ina o lona fila ngalo i le nei fiafi ia family foi le tua sunga to ala mo le faso ina le fila ngalo le tua ia tau na ia fa mai le nganga po ia le tua ia tato tofu la ngona le musmusunga le nganga po ia a o tau whaafonga mo tātou whaalongo i le whina ngalo le atua e ala ia na whio pa ia. Ia o le ata mai fo le tātou pese ia o na o whaia leo le tātou te talo. Tātou te talo. Whaafatai le tuol te maa, le aloma le ngang sa. Whaafatai ua toi maua nei awanoa mātou te whaasoa ia u whionga pa ia. Te talo le tua ia e whaamanuia i le whaafonga mai o tangata Samoa. Talo le tua ia so ni mai lua nganga pa ia i o mātou tangata whaatau waa. Whaonga ina i mātou o ni mea whai ngā luenga. E whaonga ina mo oe le tua ma lo whina ngalo. Mātou te talo le tua ia pa ia tu fo i lo mana wha mawhana whana, wha maise mo i lātou o lo o iai le whano noa. Talo fo i le tua ia pa ia tu lo au wha malo lo mo i lātou o whea ngai ma ngase ngase le tino. Le mātou te talo se ia wha manuia fo i lo ona, ia taito, ia i le tautua i le nei fo ia fiafi mo o tangata, ia iai lo wha manianga. Ia wha manuia maia le tua au tātou o mafuta i le nei fiafi. Tau lawena ia māua lunga le vi inga o elo mātou atua i mea uma mātou te whaia.
whaau ia ua fionga, whaamanuia le whaafonga o tangata, i lo soa whapa ia Yesu o mātou te talo tua nei. Amen. Ia, manatu fo isa mo le o tātou ia ile nei, avanoa, o avanoa wha aulo ma avanoa au le maua. Ia e whape nao na lima te inai fo ia, tātou fo ia ala ile. Tātou wha lolongo ia fionga pa ia le tua. Ia manatu fo o le ai, tu maulava le soi fua malolo ina ile. Sunga le li au hao, ia, pole matua taulangi fo ia taito, ia vi ia le tua i me uma, ma le whalitua no whaalu, me se fole e ka le sia o lo no pia ima au ona. Lana au ona nei, manatu e whaafilo ile ai ngā tua, ta male alo mle ngangsa, ia o lo maalia ia na fionga le tau whaafonga mai, mātou lava ino na wha leo, a le ai le fionga pa ia le tua ma le whaunga mana le ngang pa ia, ia tātou te le langone ina lava le tāua, o upu ma le fofonga i ova ala maila na fionga le tus pa ia, te tono leo ua, whaafilo ia tu leo sa ona ia fiu, ia vi ia Samoa, so i fua lauri lei, ma le so i fua maua pia, ia o le vi inga lava ia tātou, whaatele i le tua, ia vele, whaasone ne fiafi sa mata upu foi ua maa whidiwhidia, ia e te sila ane, ia a whai foi e leo iei lau tus pa ia, nau upong salo, mauta malo lau ua, tā pena foi tō whanga malo longa lea whaina, pau lavo lea, ia le leila o tō sila, an tō whaafonga, ia le fisosani mei le ngang, ia o masa auni, e whai tauina se mata upu, whaataua ina, ele tātou pōr kalame lo so ina pei, lea susama lea sa, o le toi whaaola le ulu e lofo le tua, mo oe maa uma i tātou uma. O leo le a toi so o mai, po le hase isi wa ainga wa, lena tātou tala no ina, ina mata upo iwa, ia o nei soafa i tau fui sama whaonga ina. Ia, ile tūlanga o le nuti li o papa maa leana, polo ina i le atua mose, i le whai upo iwa, se funma sumaritasi, o le mata upo iwa. Ia, e haru ila lomu papa maa o lau wanga sala le wha amuli po le nuu. Ia, e ala le teita ina a rona le uso matua le o mose. Le ala la toi so atu le mata upo se furu. Ia ona whamanuia fo i leo le atua. I se isi wa inga fo. Wa o e yele teito nunga le ngata lo si le fia ma lo uloa. I le taimina wha le anga i e mose ona wahita li le fia. Ia ma ta e iei papa maa. Ia se i tātou toi whalongolongo po la se isi ma le lenga le atua. Ia ili te utono me leo mata upu se furu. Al fai upu mua fo i whangata suma le lima leo le ama whai te wina. Tau la vaina ia whaamanuia le atua i lau whaafonga maua sa amone nei tu la fiafi. O a fionga pa ia le atua. Te utono me leo mata upu se furu fai upu se furu. A fai upu mua e whangata mai le se furu ma le lima. O na po ia na whetalai mai ai ova ia te au. Ia e tā mai ni papa ma a se lua pe yo papa mua. Ma ia e alua e, ia te au le maunga, ia e whaia fo i se ato la au. O te tusi fo i ia papa o upu sa i papa maa, mua na e nuti momoia. E te tu ai fo i le ato la au. Ona o whaia lea o le ato la au le la au le se tima. Na o tā fo i o papa maa e lua pe i o papa maa mua. Ona o alua e lea i le maunga. Na iai fo i papa maa e lua i lu lima. O na tusi lea e ia i papa pei o upu na mua i tusia. O upu e se fulu na whetalai mai ai ova ia te outou i le maunga. Mai to tonu le afi. I le aso na whai e le whaapotu potonga. O na au mai ai lea e ova ia tea. O na o li liu lea. Ma o waluifo na i le maunga. O tuu fo i papa i le atola au na o whaia. O lo o iai lava. Whaapei o na poloa i mai ai o Yehova i atea. O na watu ai lea o le whanaunga a Israelu nai pe rota o i pene a kana i mo Sera. Ua oti ai Arona. Ua tanu mi ai foi. O na whai ei lea ma o si taulanga o ele a Saro lona talii e sui ai o ia. Ua lato o atu i lea mea i ki kata. Na o atu fo i nei ki kata i iate pata o le nuu lea o vaitafe. O na po ia na wawae se ina e o vole i tu a ingo levi. Ia la tau tau avele ato la au o le whenga i ngā Iova.
ia lātou tutu I luma o Iova, ia au auna ia te ia, ma ia lātou whaamanuia atu I tangata I lona suafa, wo o mai I le aso nei. O le mea lea, e le maua ai e levi se whanua, po o se tofi whaatasi mo na uso, o Iova o lona tofi lea, whaapeo na whetalai mai ai Iova lo watua ia te ia. Na o iai pea I le maunga I au e whaanga fulu, ma po e whaanga fulu, pei ona aso mua mua. Na whaafonga mai Iova ia te au I ona po ia foi. I le ua le whina ngalo Iova, e wha uma ia te oi. Ona whetalai mai leo Iova ia te au, tu ia I lunga, ina e aluia e mua mua I le nu, ia la tau o atu, ma ia whai mo la tau le nu na o tau toa I o la tau ta ma e fōa I atu ia te I la tau. O le nei, isa rā e lue, se ase me whina ngalo ia Iova lo watua ia te oi. Nā ona ia e matau ia Iova lo watua, ina ia e savali o nā lau malawa, ma ia e lo whaatu ia te ia, ma ia e au auna ia Iova lo watua, ma lo loto atoa, ma lo wanganga atoa. Ina ia e tau siusi polo inga a Iova ma na tu la fono o te whai atua ia te oi le aso nei, ina ia manuia ai oi. Whauta, o ia Iova lo watua le langi ma le langi o le lalo langi foi, ma mea manawa o ia. Ma le suma lima. Au fia Iova I o tamā, wa lofa ia te I lātou, wa ia whiriwhiria fo ia lātou whanau, ina ua mawai atu I lātou, o tau lava ia, ai tu uanu oma, pe o na whai le aso nei. Whaamanuia te le mai le anganga pa ia o le atua, e ala I le whaita wina o ana fionga pa ia. Manatu sa moi lau whaafonga, tai nane foi o pa anga masani, ale toi whaola ola le urua ia lofa. Pe a whai o e tā ofi mawina, pe a whai fo o le sa e mafuta mai le tātou whaasoil me tā upo e iwa. Ona e iloa lea se senga lai titi lava o iai le mata upu iwa, ma le mata upu le se fulo le tusi o teu nome. Ai, o le mata upu le iwa, e tutusa le lei lava ma le mata upu e toru suma le lua o le tusi o e soto, I le fai upu e toru suma le lua, ina ua maea o na tau nuu mai o mose mai o sua. Ia ai o mai ua wha le tonu le wha amuli ma ua ngasala le nuu e ala le tamai povi. Lena maua mai a lātou aulo ma tautalinga o asoa o mea umalava o le tamau a inga. Lena whapenao na tongi le awhima. Maua ai loa le tamai povi lena lātou whape I fo. Ia ai longa e to e saule na mose. Ia ona ua tali ngā le nu. O se awa onga fo I au moia mo I tātou le anga o le mele o le ono sai. Ia wae a fika wha le mafau iai o le ana ana pongi mose I le fase furu ao ma le fase furu po pe ona whaitawina ma tā upu e iwa. Ia ona toe feta lai leo le atua le whai upu suma le whale na ua toa sā ua wa. Sile ifo le atua o lele ilo e mose. Ia le anga sala lea ua whaile fia ma ua sisiva ma ifo atu isa la elu fia ngainga. Ia ile tama ipovi aulo lea. Ia ona fita lai leo le atua le mata upu lava le iwa o le teu tonome whai upu suma le wha mose o leo le au wha umatia ma fufuru e se ina la ufia ngainga. Au le au manatu e whai o e mose ma nuu tele, tupunga o nuu tele. Aina ta noa loa ma le nganga wha maua lalo le au ona na tui le vā o Yehova le mawa aia ma tangata wha longa tā o le whia ngainga. Ma wha mai do le wha mtalanga. Ua toe ana pongia I nā mose I le isi fo I whase furu ao ma le whase furu po. Talu le anga sala le nu. Ele I manatu mose e afe mai manuia ia. Aina manatu mose ia I mātua o lātou mātua. Ia e manatu tele mose I lona wala awina. Ele I manatu se taui. O le ala tātou te wawa ai I le e soto nā pe a mawaso uawa noa. Wa e tele o tātou uawa noa. Ai, e maa nei alo soa whaitau na whetalai atu ai mose I le e soto na e toru suma le lua, alo na whai upo e toru suma le lua. Olo iei upo whaapea whai mose I le atua. A whai e te le whaamangaloina le angasala lonu. O te mana o le atua ia e ave ese nei lolo I ngoa malau tusi, po le tusi o le ola. A le maa nei a ia pa anga le toe whaola ola I lurua ia lofa le nei tu la fiafi.
le tali le atua le fai upe torsu le tolu le soto lava na torsu le lua fa male le mana vanga mamana mai le fonga Yehova Mose o le lava yanga sala mai atiao o te so loi e sea lona ingoa mai le tusi o le ola e ese le ma ele ngao le tali le atua o se fa te tai e le fa pe e fa ia u le se aya fa ina ilo uso au ona le ya fiu pe fa ia fo e fiu le fa le tonu aya fa ina ia le fa mai le atua ya Mose o le tangata lava yanga sala mai atiao o te so loi e se ina lona ingoa mala tusi la le tusi o le tusi o le ola le la tatu te va ai I po le asa mai tau le ese ngala titi lava I le fai upo se fulu ma le tasi o le mata upo iva na ona malanga o Mose I le fa se fulu au fa se fulu po le fo ina fa atino ila na anga pongi I lunga o le mongo o Yehova ai na ona alu lava a ua ta pena e le atua papa ma pau lava le vaenga le ta ua le mata upo iva le tusi o te utonomi o si ese senga le ia manui ai sa mola fa funga mai na ona alu atu a Mose matalia papa ma a ua uma ona tongi fa manui nei a ao le mava I o Yehova I upo se fulu waia upo se fulu o polo inga po tu la fono se fulu le lua vaenga o le papa maa e peifo ona wha ilo atu le nava yaso. Vaenga mua o le papa maa mua o le tūla fono po upu I le tūla fono mua o le tūla fono I wha. O le valeo I tātou malo tātou atua fofoa. O le isi papa maa e lua I papa maa. O le tūla fono po le polo inga lima e o le polo inga se furu. O le valea o au ma oe malo uso a tangata po o lo tua oi. Ai pe a fai sa tātou maita wina lo na esenga. O le mata upula le se furu. Na alu Mose, ai le I toe tāpe na ina e le atua le papa maa. O le mata upu e iwa, na tāpe na e le atua le papa maa, ua uma o na ia tongi wha mamanuina ai, tū la fono e se furu. Pau lava le vaenga na alu Mose ma ana pongi ai, ona e matua mata ua mafefe Mose, I le va ai atu ona mata anga sala I le atua mamana, le atua pa ia, le atua mamalu ma le ofo ngio le ala lea. Na matua fa sifo, mato ele atua I le loto Mose I lana ana pongi, ele I whai ngofie. A o lea ua tātou o mai le mata upu le se furu. Lea o lo tātou, au mai ai le fisosoani o le nganga pa ia te oe malau wha afonga maua Samoa. Le esenga le pe ona utau mawhai e wha ahilo I natu. O le alu ifo Mose I lana malanga lona lua. O le hewa au mai ai e le atua le opportunity. Le whaatananga e whaia e Mose papa maa. E ngā osi e Mose papa maa. Toe whai e Mose ia le ata o lea. O le ato lea whamai le atua e te whaia manga osi ina I le la au o le setima. O le esenga na o le mata upo iwa, ma le mata upo se furu. Whafonga fwoi o te whaitau ina. O na poia na whetalai mai ai Yehova ia te au. Ia e tā mai ni papa maa se lua e pei o papa mua. Ma ia e alua e ia te au I le maunga. Ia e whaia fwoi se ato la au. O te tusi fwoi I ia papa maa. O upu sai papa mua. Na e nuti momoia. E te tuu ai fwoi I le ato la au. Ona o whaia lea o le la au. O le ato la au I le la au o le setima. O tala ia Mose. Na o tā fwoi o papa maa e lua. Pei o papa mua. Ona o warua e ai lea I le maunga. Na iai fwoi le papa maa e lua I lo lima. O mai tau mai lale esenga. O le malanga mua Mose. Na sa e lea le alua Mose. Pau ale mele na matua popo e ai ia le loto le au ona matau le nei ma le au ona e tumu le loto maua lalo. Pe whaape I ona fisa ngai o ia ma le pa ia sisiri ese. O Yehova e a fio I maua. Wa le ala lea e telefo ona pese le fai salamo. E faa sanga e o mata I maua. E o mai ai lo ufisosani. O le whaatusa lea, ma le sila lea le whaisalamo, o le atua e whaatusa I maunga, o le atua e a fio I maunga.
Lea lana alu le malanga a Mose e le I aise manatu fo I lea Samoa ma pa angare. Toi fa ola ola le udua I alofa. Na whaingo fie le whainga malanga lea mua Mose. Aise a. Na alu ma le fefe, na alu ma le popoe. E ui lava e tari tonu. Fa manuia le atua I lana malanga ma feta ia I ma le atua. Aina tau nu lava. Pe tai o le taimi lama na talia ai e Mose. Papa ma ai le mata upo iwa fa ipo se furu ma suma le tasi le na tu a awa tu e le atua. Fa mai le ole ole atua le fa ipo su toru Mose. Alu roi la ro. O le ua ova ai atu ua. Ua ifo mai a lo nuu. Ile tama ipo vi auru. Ona to a sa I le ole atua. Ai tai Mose. Le alana ato fatua I loa e le atua le fa ipo suma le fa al mata upo le iwa. Mose. O leo te manatu e faa umatia ma le peti ma faa mamaina la ufea ngaingo Israel. Leanga ua, walato le ana, ma walato le alo lofa ma usi stai mai tia. Ai, na matua faa ma walalo le au na Mose I le tua. Ma ia tangi atu ma le loto ma walalo. Ma ia toi faa sautu alua ina ila na anapongi I le faa se fulu ao ma le faa se fulu po. O le anapongi lo na lua la, na toe tali ai le atua, Mose whaatai o le ua utalia, lau anapongi. A o lea la tato te wa ai I le vaenga lea. A whai e whaasa furu. A so whaasa furu po na malanga ai Mose, lea taa ua le mata upo iwa. A o lea ua toe taa pena Mose e aruifo lono winga foi, o le isi whaasa furu, a o whaasa furu po. Ai mai tau mai pe ona o fai atu sa fai ngo fiere fai nga malanga mua awa o lea e a e lunga a e lea ini mea na aru maia wana na halu ai talia matu a ao mai e lea tua papa maa lea na tongi lano ina ua ita Mose na ua maua le tala ua tau nuu mai e wha mao nia lava ua feta ya ima le nuu o lo ua sisiva mai ifo atu ile tamba ipovi aulo lea na whaia e lona uso matua leo alona. Lea na tongi e loi lalo papa maa manuti momoia e tusa o le ngangana le tuspa ia. Ai o le malanga la lea lona lua. O leo ua umona o feitawina e wha mao ni ai Samoa e leo ni fitala fatu po ni o maa ua maa faufaunga. O leo ua toe malele matanoa ma susunga malele mai lea tua ia Mose. Ta pena e oe ni papa maa. Ta uele atua le ingole la aue. E fau mai aile ato le atu iaile na tu la fonu. E faia mai ile la au leo le setima. Ua umalana mai a. E tusa o le pokalame ma le pelenia le atua. Ona sa uni loa lea o le auna le atua. E aluae I lunga o le maua. Mai tau mai Samoa. E le faingo fie la le malanga lunga lua lea Mose. Langa o lea e hae. E vanu. Ya enale le maunga o le atua. A o lea ua hae o loo whaalavilaveina iona a ao papa maa. Ma le ato lea le mana o le atua. E uma ona tuule I ai tonu o papa maa o le tula fonu. Usi la lau whaafonga le whai upu le wha. Ma le whai upu e lima. Leo le aso so o atue. E le uso ne ia fiu. Ona tusilea e ia I papa pe o upu na mua I tusia. Opo se fulu na fetalai mai I ova ia te utou le maunga. Mai to tonu le afi. I le aso na whai eile wha apoto putonga. O na au mai eile I ova ia te. O na ou li liu lea. Ma ou aluifo nai le maunga. O au tufo I papa I le ato la au na ou whaia. O loo ia I lava. Wha peo na poloa I mai ai o I ova ia te. Amene. O e mai tau mai a le atua le te tapuai. Samoa, le atua le te silafia, le atua o le te ana matatou wifo matatou matatau iai. E le o se atua tu lou se whaamatalanga e whao malo. E le o se atua e tau ofi I lana pule ma e le ngā, ai o le atua e tu uawa noa. Pei foi o le fofo ina, o lana fofoanga yaso e ono, na malo role I le aso lona fitu. Ai na tu watu fo I le whaatananga e le atua ia a tamu. O manu fele leima manu fetolofi ma manu tata afa mai le atua. A tamu. Tango o e wha ingoa manu umana. O e mai tau mai. Ma manu ia lo loto I se atua lea e te whaatua tua mo utari tonu iai. O le atua e iai lea vanoa e tu watu ma tu mai ia te oe.
le faitalia malana ia te tau, e ui lava, e te tau a o na whaatau nuku e le atua. Ai leo se atua tu lo se whaamtalanga mele nganga wha alo alo, e selfish, pe manatu whaapito e pe o oe mau, e nau loa, e turi lo ai ma turi lo vi inga, ona e whao malo, ale ma o whao malo, ai tātou le tu uava noa. A o lea ua tātou manino le whai upo e whaama, le whai upo e lima, o lea ua uma o na whausia o papa maa. I le polka lame ma le fongi ula le atua e le i fuluka. Pena whaia ini mawhaufonga Mose. O le whaatusa lava, whamai le atua Mose, e pei lava o le fua i le umi ma le lautele, o papa maa iana e nuti ni ina muamua. Lea la ua uma loa le whai upo e whaama, le whai upo e lima, whamai ua uma ona tuuloa lea e le au auna. O Mose o papa maa ia, i to tonu o lea, i to tonu o le ato lea, o le ata, o le pui ina o le tula fono a Jehova. Whafonga la le whai upu le ono ma le whai upu e fitu. Ona o atu ai lea o le whanaunga Israelu nai pe rota o i pena kana i Mosera. Ua oti ai Arona, ua tanu mia ai foi. Ona whai ei lea mos taulanga o ele asaro lona tali, e sui ai o ia. Ua lato ua atu i lea mea i ki kata, na o atu foi na i ki kata ia te pata, o le nuu lea o vaitafe. Mai tau mai la le mai moanga. O lea ele i leva lava ona tau nuu Mose, o lea ua toe taua au ina papa maa ia, e iai le taritonunga ua matua oli ma fia le finangalo Jehova. Ua malie fo le finangalo mamana o lea tua, i papa maa ia na ngausi ina e Mose. Ai o lona esenga, ua whaia e Mose papa maa, i le polo kalame le tua, i le whaatusa papa maa, na nutili li i mua. Whaatase ma le atola au e tuu iai, papa maa le tula fonu. Ai lei mawhai o na whaatanga ina e le atua Mose, na te tūsia i o na limanga sala. Upo e se furu. Na tae Mose, papa maa i le polkalame e le atua, whaatasi ma le atola au, ai na tuu ina atu e Mose, ma toi tūsia i a au, ma mana o le atua lana tūla fonu. Lea laele i atatua na ia o na sopo ia, nei nuu ia o loo la asia nei le taita inga Mose ma le nuu whiriwhiria o le atua ai afe moe loa le whainga malanga. Ua po le nuu, ua tu ua le malo, ua usu le fono. Ia alona ini na yaso talu ona o ese mai le nuu. Mai pe rota ia ma pene akana ma Mosera. O le fato a fōringa mai to a tolu nuu ia talu no ese. Ia ai tu ua loa le malo. Ona tanu mia lea ma solo a ia ele, atali i leo o alona, o ele asalo. E sui tu langa ia alona. Lea lafa mai, walato tau nuu i luma atu. O lo o yaina i nuu i e ta ua o ki kata. Fa mai le whaamata langa, o le nuu o vaitafe. So o se fio anga lavai, pule ono i sala fai. A po lima manono ma le motu i poru po o tūmua. E tafe heini vai tafe, oni nuu manuia. Ai sea, wa a whaale tonu le suavai ni so fio anga. Ia e sea o na ho i ele suavai. O nuu la ia e, po le ale mamao e. E utu vai ia ma asasa ia e. Pei fo i o tala e fai le fio anga leo fale faa. Nei ai le vaita ele le ta uai upu fa penei e muanga ngana ai te pa au mainga masunga pa u ia le au fai nganu tu tofi ele tua e fa auta fo iai fu elo loa ma to au o Samoa o le ua asa tapu vai o tangata fo lau i le vai leo le toi ina o le utele le ite o le taimi e loa le le toi ina leo le fio anga lea ua asa e tangata e fia o mai e utu vai taimi o le onge i aso ana mua. A o leo tato o mai i le ata lea ua sopo ia mataita ina atu e le atua i le peleni a le atua ma le whaatonunga a le atua ina ia sopo i le nuu i le matela ina ma le fia ai
ai o lo tali ai lo lato ngā lala, i nai nuu ia talu o na uma le oti o alona, fa mai o nuu manu ia, o nuu e tele ai vai tafi. Fa mai le fai upe valu o na po ia, na vavae se inai e Yehova o le tu a inga o levi, ia la tau avele ato la au o le fea ngainga a Yehova, ia la tau tutu iluma o Yehova, ia au auna ia te ia, ma ia la tau whaamanuia atu, i ta ngata i lona suafa, wa o mai i le aso nei. Ka mai lor fai upo iwa. O le melea, e le maua i e levi se whanua, po se tofi whaatasi maona uso, o Yehova o lona tofi lea, whaapei ona fetalai mai ai, o Yehova lo watua i a te oe. So po i atu le nuu o vai tafe o le ata o whaamanuianga, a o folau le nuu i le mutini tini o le la, po ngia foi ai koma i au vai o vai tafe o le nuu lea, o le ata o le manuia. Ai to tofi ai loa e le tua le itu a inga o levi, po o le au sa levi, le ai whaalupe o le au osi taulanga i ona po nei. O tangata e taase, le ai, e iai fai upu mana nei a le atu nuu, e whaalupe e la au whaingaruenga tu tofi mo la tu whaletua. O lo whaatuna pa ulia ma whaafale le maru, ia fio anga manu, taase ai, o tangata e le ini o la tu whanua. Lefa ma le fai upu e varu, ma le fai upu e iwa, o lo la tu tofi, o Yehova lo la tu whanua, o Yehova lo la tu tofi. Awaia, e taase, ai tausi mai e le atua. O ata la fo ia o le manuia, o le toe fauina, ma le toe tapeneina, e le atua e ala ilana au auna, o papa maa e lua. Usi lau whaafufonga i se isi vaenga o le savalinga, i le fai upo se fulu, ma le fai upo se fulu, ma le tasi. Na o iai pia i le maunga i au e whaanga fulu, ma po e whaanga fulu, pei o na aso mua mua, na whaafonga mai Yehova i atea o iona po i a foi. I le ua lefi na ngalo Yehova e wha uma i ate oi. O na fetalai mai leo Yehova i atea. Tu ia i lunga, i na e alu ia, e mua mua i le nu. Ia lato o atu, ma ia whai mo lato le nu na o tau tō ai, i o lato tamā, e fōa i atu i ate i lato. O lea ua, uma le fetaia inga manatua. O masei ma faale tonu ana nafi. E fatu wai nei. O ni faale tonu nei. E tongo ai le moe moe fou. Ma susuru ai le malama lama. O ata e au. O le aso tau mai tau le mata upo iwa. Na o mafatianga ma faanoanoanga. Ma le ita o mose. Ai na faapale pale mose. Ma toi hui atu ile awala ile anapongi o le ki o manuia. A o lea la ua tātou wa ia, lea e peia o upu e masani eina i o tātou tamā, le au whai ngā ruenga, ua tua nai, pua oa, a o lea ua fōtua i mai mālama, ua tua nai e whā, a o lea ua anga i mai māni noa. Lea la ua tātou wa ai i le whamtalanga lea tua, mose, tū ia i lunga, i nā mua i nā atu, i lo nuu po la ufenga inga. E tai lo nuu po la ufenga inga. I le faa moenga ua leva o na fola e le tua. Ia Abrahamo, ia Isaako, ma Iakopo ua leva o na madidiu. A o lea e faa wau lava, ma faa manatu e le tua, le nuu o kanana faa le tino. Lea na fola ina e le tua fa mai, e tafe ai le sua susu ma le medi. O na fetalai mai leo o Yehova i atea utuia i lunga. Ina e aluia e mua i le nuu ia lātou o atu. Ma ia whai mo lātou nuu na o tau ai i o lātou tamā e fōa i atu i ate i lātou. O tau mai tau mai le fina ngalo le atua e toe au mai e le atua mātua o lātou mātua. Lefa mai le atua. Tua i lunga mose. E te mua atu. Leanga e yaila u folanga i o tau mātua, po mātua o tau tamā. O leala mana o le atua, se i tofo ai i le taimi, ma le pelenia le atua, e whaatino ai le fuafuanga lea,
E ui o lea na fola e le tua ila na au na mose. Na ona e whaalongo a i le nuu lea. Ai e te le tu vai iai e le itoe li liu ai la le por kalame le tua. Whamaila o le whaamatalanga le whai upe suma le lua o le nei isa la e lue. Se ale mea e whina ngalo ia Yehova lo watua ia toe. Na ona ia e matau ia Yehova lo watua. Ina ia e savali i o wala uma, ma ia e alofa atu ia te ia, ma ia e au auna ia Yehova, ma lo loto atoa, ma lo wanganga atoa. Samoa pa anga le toi whaola ola le lua i alofa. Nisi fo i o lo ofisanga i, ma le loifo fonga malingi o na o e pe le mamamae, le mafutanga i le ola nei e le tu mau, le hanga o tātou o tangata au mau ma le taase. Ai nisi o loo iai, i le te leo a fianga o ti ngā mausofa i ngā satani ua ui mai ngase ngase. Le ngase, e le ngata i leo ngase ngase tu mau, a o mai fa a umi o le soifua fa alia lia. Wa a fia i fo ina i o tātou ta mā, matina soifua mātutua tainane. O le au whinga ruenga tutofia le atua i pūnonga ma e ka le sia mawhale tua. Ua le mawhai ona wha awina le ngā ruenga ona ua hui atu satani i mai e tau fia ai. Le mori mawatu o lo lato wala uina i le upua le atua. Pa anga le toi wha aula ola le lua i alofa i le nganga i tumu le wha alo. O le fina ngalo leo le atua. Le mana o le atua e avatu i ate oe maa uolo nanu. O oe mau o soli whaatasi ma Abrahamo. O le nei sa la e lue. Se ase me whina ngalo ia Yehova lo atua ia te oe. Na ona ia e matau ia Yehova lo atua. Ina ia e sa vali i o wala umalava. Ma ia e alofa atu ia te ia. Ma ia e au auna ia Yehova ma lo loto atoa. Ma lo wanganga atoa. Whamaile atua i le nei a fiafi. O oe o le suli, o oe o le tamā, o oe o lo tamā, ma lo tātou tamā Abrahamo Isaako ma Iakopo, tuia i lunga, ina e sa vali ia ma whaafofonga ia Yehova, ma ia e alofa ma tātou alo lofa i le atua, ma le loto atoa, le malosi atoa, ma le anganga atoa. Aisea, le hanga o le ae pe o le autu o le neipo kalame, o le toe whaaola ola, le urua ia lofa o le atua Samoa, mo oe mau le tangatanga sana. E uma le tamau a inga na ua whamanuia atua i le atua, i au numa maota, i au tua maota, i au whanau ma whanau au whanau, lafu manu, le tele o le tamau a inga o lo teu i whale tupe, e le mawhai ona tātou totongi le soi fua o le alo pele o le atua, na masoe, mamaliu mata ngai le vau le langi ma le lalolangi, ona o oe mau le tangatanga sana, ia e ola ma o ola. Pau le fina ngalo le atua mo mori lau whaafongafonga le netu la fiafi. Whamai le atua Samoa. Tau ai na ia e tu lunga ma ia e savari, ma ia e matau ia Yehova, ma ia e alofa ia Yehova, loto atoa, ma losi atoa, ma le manatu atoa. Ao e maua, ma o maua, le mana vaola. Whaafonga lai le whai upo se furu ma le toru leo le awhai tawina le usone ia fiu. Ina ia e tau siusi polo inga Yehova, maana tu la fono o te whai atu ai a te oi le asonei. Ina ia manui ai oi. E le ai a se isi fina ngalo le atua Samoa. O manuia o le tino le ana, fetala iatu Yesua o tau mawai o le asauni e fo iatu le langi lona tama, whamai Yesu. I le whai upu nā, e lusu ma le fitu o le Ioane Evangelia mtapu suma le wha. O umanuia, o te le a vatu wha apeo na vatu e le larolangi. Aua tau te atu atu vale. Sila atu Yesu na alfe me meai, ma le mautonu, ma le atu atu vale o lona auso. Aisea, le anga sa ola wha lango ya Yesu, yana vavenga, yana wha marolonga. E a Yesu, e feta lai atu, i le whanua longa tasi ke te semane. Ea, ele mawhai a, au sei tu pofo i se tasi e tātou mata ala whaatasi. Le whanua na afu toto ai lo tātou ke wiso i le whaoletanga mo oi mau. A le ale tadi ele au so. Yesu, ua mana oa i aile loto ua vai le tino. Pa anga, ale toi whaola ola le rua i alofa.
sa moi lau whaafongafonga mau i ta whae fio le lalolangi. A iei se isi me le wa ui mai ai o so whainga le anga satani, o le wha vai vai o lo so i fua i le tino, malo uola le tino. Ai mana tua, a manuia lo wanganga, e malolo ina le mafaufau, ma le tino, ato ai ma le loto. Fa male whamtalanga ina ia e tau siusi polo inga a Iova, ma ana tu la fono, o te whai atua i ate o i laso nei, ina ia manuia ai oi, e le o umale fina ngalo le atua i lana whianga, inga mo se wha ilo atu. Ta atu i le wha alonga tau i sala elu, o lo umana o taua o le tau siusi mai au tu la fono, ma ia lato wola ai, ma sava vari ai, ona manuia ai leo i lato, whaatasi mo lato, a inga ma whanau a lato whanau. Au tato wanga inga i atu nei toe, so a whaitau ia se furuma le whaama suma lima, o le muta anga fwoi nao le tato whaasoa. Ai mai tau mai, le whaai unga o le tato whaasoa le nitu la fiafi, le fida ngalo le ai mana o ai le tua, mo oe maa umapa anga le toe whaolaola le rua i alofa. A o maua louso i fua ma le mana vaola. Whaafonga la whai upe se furuma le whaama le whai upe suma lima. Whaauta, o ia i ovalo atua le langi, ma le langi o langi, o le lalo langi foi, ma mea malawa o iai. A ua fia i ova i o tama, ua alofa ia ia te i latou, ua ia fili a foi a latou whanau, ina ua mawai atu i latou, o tou lava ia, ai tu ua no uma, pei ona fai i le aso nei. Amene, vi ia le atua. Folanga ia le atua na toe whaata a milo ai le nuu i le whanua whaalau toafa i le isi foi whaasa fulu te usanga. Na whamai ai le atua mose, whai atu le nuu o le lua se fulu te usanga anga i lunga. O i la touru na o le apae o la tau tino i le whanua lea. Ai o le se fulu ma le iwa te usanga anga i lalo o le whea ngainga le nā ma lea. Tau tinonga ma le polo misi le nā le atua. Nasa se, le ai o le lua se fulu te usanga na ilunga whamaina, whano i le ala i le isi whas fulu te usanga. Ua uma le teimina tu uawa noa le atua. Aore se fulu ma le iwa te usanga na ilalo, lea lai whatau nuu ai. Pe ona whamairi whai upe suma le wha uta. O ia Yehova lo atua le langi ma le langi o langi. O le lalo langi foi ma mea uma lava o iai. O tātou, le e te soifua ma o wola i le lalolangi le nei. O le manu lele, le ola i le isi langi le ai, tātou te wa ai atu e malanga i fua i le wa alele ma manu fele lei. E umala, ona pasi atu lole o le langi le ma wa ai tu atu o fetu ma le la. Le ta ua le fai upu le suma le fa. O Yehova e a fio ia i le langi o langi. Lona winga o le langi tua tolu. E le mavaia, e le i loa e mata o tangata. Le fo ina o le au su e fo iai, i le Apollo lea i Amerika, tangata ata mamai. Ia na ho i le masina, a le i pa ia le langi o langi. Langa e le mawhai ona sopo, ia i se tangata angasala, le nofo ali i a fio ai le atua. O mai lo le mawhai upu leo le tauti nonga le atua, ia Isara e ruma e na feola i le taimi. Fai upa suma le lima, a ua fie i ova i o tamaa. Ua lofa ia te i lātou, ua ia whiriwhiri a fo ia lātou whanau, ina ua mawai atu i lātou, o tau lava ia, ai tu ua no uma, pei ona whai i le aso nei. Samoa o le ua e so i fua i taimi ui ngā, taimi whai ngā tāo leo langa. Nei vai aso na tuana i atu nei, va ai atua i lo longa ma tā whenga. O io te whawhetai a ui le atua, tele foi mo tupu mai so tatu tu pelo sa mo sifu e la ngona ina lava foi tala noanga i fale fai ngā ruenga ma futanga i tono e kale se mai se wa fo nei me tupu mai sa mo ai e leo ni me fo e fo le tupu ma le va inga mata ai wa levo na ta no le tua e o mai taua matala o taua e si fo ile taua ile tasi nu ile tasi nu o le tasi tua oi le tasi tua oi o le tasi malo ile tasi malo ona o mai ai le onge o fa mai ma mafui e ile mea ma le mea sa mo ele fo me o tupu mai ita fa fio le la lang a o le fa mai fo langa le tua o te fa fetai o to tama
ai o te manao ia te o tau lea e whaafonga maola mai nei o le whitalenga nā lea tua ia Mose. Le hanga o lo tau taimi le manao lea tua e whaataunu i naila na folfolanga. I le manuia ua uma o na saunia e lea tua. Samoa, ua uma o na sau lea tua. A fio mai lea tua e li tino tangata. Na manu malo i ti ngā onga onga. I le wheanu na whaatau waa ia te ia le pō, ma le maasiasi. Na aluifo i le tunga mau, ma ta oto ai, i le toru pō, ma le toru wau, na toi tō manu malo. O i na matau ma fefe ia i satani, i na ua matala le muno tanga o le tunga mau. Ai wha mai le aua angelu, i a maalia le makatala. It is not here, he has risen. E le o inei o ia, ua toi tū mai o ia. Samoa, ana le aise toi tū, o se tala le lei, ma umau le tala le lei o lo tātou tala ina. Le ala ua fio atu Yesu i le langi, a lo tātou whatari tali, ma le whatu tua ma le matala. I le aso, ma le taeao, ma le taimi wha auno le tua. E fio ma ia Yesu ma le au angeru pa ia. E a watu, lona tali i lona fafine, lana whanau filifilia. O e na ui mai pōpua ngā tele ma manu malo i le mata o le pelu ma le tau ma mema ma ai ona o le tā ua o le awhionga pa ia le atua. Toi wha ola ola le urua ia lofa o le atua. Samoa e ma vaele nei ola. Ai o whamata langa a le tustala o mātai o suma le ono whai upu e lua ono. Sa ea leo ngā o le nei lalo langi mōna tu ina naunga. Ai whano ma maulo tātou wola. Pe tai a tātou maua ke wiso. Ua lava lea. A o la Ioane mua. A lono mata upu e lima whai upu e toru. O le nei lava. Lea lofa i lea tua. Ia o tau tausi i ana polo inga. Wha mai le apostolo Ioane. E le ma mafa fo i ana polo inga. Anga le lei lea tua sa moi lau whaafonga. A vea nei mata upu i le te uto nome iwa ma te uto nome sifuru. E te ta aufi ma wina aise mea o ngā. I le ese senga o le alu o Mose i le mata upu iwa. Na alu e le aini me iona au. O le mata upu sifuru. Na alu au a mai e le atua le whatananga. Na te tai na ai papa maa. Manga osi le ato i le la au le se tima. Ai le mawhai o na tango Mose tusi le tūla whono i upa se furu. O le mea na au mamana o le atua. E mawhai na uwha pea tuli. I le nei tūla whiawhi le hawa ma le mingawa te tau ai. E le i uma le na namu ma le tā ua o tūla whono se furu. Tātou te o ifo lava le tunga mau. E le uma le tā ua o awhionga pa ia ma le tūla whono. E peo le tari tonunga o nisi. Ua uma o na tutu i e Yesu i kale variu. Peita, a whaia moni le naso a whaitau. Ai se a la iai leo skula ati, e ai se a iai whare pui. O le atele na, o lo o tā ua pea le tūla whono le tua. Se upu a lape sa moi lau whaafonga le ne tūla whiawhi. Va a tele mai, e matua atu ina. Tauna ia, whamnuia le tua sa moa, au sa uni malo longa, nisi foi o tawhare lalolangi ua tūla lata i le tae au pe o Amerika ma nisi o atunu o mawai tama whaana o Samoa au auna totofi ma taulanga ainga mai kalesia wha manuia le atua i loutou mai moanga i le aso sama le asa. Nei o tātu ta mamati naso i fua matutua o ainga o lo iai le loi fonga malinga o na le vala au le oti. Aua ni ngaro. E le ngata i tunga mau polo kalame mamana le atua e iai le wha moenga i le toa tutu. I tala atu o le tunga mau ma le oti. O le mata le kerisiano i le oti. Ua na o sina malo longa. E whaatali ai. Le aso le manu malo le afio mea kiwiso. Whaamanuia le atua sa moi lau whaafonga. Whaamanuia fo i matua taulangi a teito sunga le awao. Mai se fo i wharetua ma le no whaalu. Whaamanuia fo i le usa una nei a fiu. Alofa te le atu. Ia te o tau umalava o paanga ale nei por kalame. O le toe whaaola ola le urua i alofa. Tātou whai le talo. Lo mātou ta mai o le langi. Ua mai ale ngā ruenga. Ale tangata lau ngutu leanga ma leanga sala. Tu ina atu. I le ngaluenga mana leanga ngapa ia e te lufi mwha so. Nisi fo ia mulia i o na lātou. Ma uane nei por kalame. Ia uane i alu loa lo wanganga.
ia whaalua atu lo nganga mo i lātou. Tā pena hina i se tasi o la masalo salu, wai leo se tala ingo se lotu, na o na mātou tala, leo lau o fio, ma loa lofa na e lofa mai, ma lau wha malo longa, i lo toto lea ua mātou ma mamanga loa. Wha manuia i whainga malo longa le nea fiafi, wha manuia i lau o whainga runga tutofi pūnonga mai ka le sia, tūli manu e fio le laulangi, ma Samoa na lua. Wha manuia na i o mātou tamamati na mātou tua, a inga lo iai le wha vau, a inga lo iai male pelepe una whainga leanga satani. Mai se fo nisi, o lo ua fuli atu o lātou tua i lau tuspa, ia e talia upu pepelo ma le wha alata a satani tama, wha mole lave ina mai lātou mai lima sa wale fini. Tu mau mai eta mai o mātou lungo malava le lofa tu no lau fio, le file mua Yesu Keriso, a to aita ma male maftanga mawhana maluanga ngasa. Yesu e, pe a e fio mai se taimi o le nei po. Ia e mana tua i mātou lo malo. Wai le o so mātou nu le nei. O lo mātou whaaftaile ma leo lenga. E ala atu i lo suafa Yesu. Amen. Amen. Alofa i au tua oi, au e malama. Se ia muta le nei folaunga, fa atutua ma pa moi moi, ia tu ma peo. Tautala inga ngana a angelu pe fai moa ule lalo langi malona mamalu noa mane alofa Soy alma ubi fofonga lo ufa aula Alofa i au tua oi au e malama Se ia muta le nei folaunga Tutua ma pa moi moi, ia tu ma peo. A ole lo fa ia pa sili lea. Tua pe asa vali I ala naua Pa amoe moe e malutia oe I whaingata I a mana tua o le alofa O le alofa ua sili mea umana Alofa I au tua oi Au e malama Se ia muta Lene folaunga Tutua ma pa moi moi Ia tu ma pea A ole alofa ia fa sili lea
Alofa i o tua oi se pong maria so beta kurene a mai atu e tato. To e proclame le nei po, to e parola le unua i alofa. Pena i le sunga le to ina ia piu kuini ta ana. Le ngata i leo le sunga le to ina ia to ala po wina pa no moli pa maloma pa tai. Sunga le to ina pena i po nei proclame ma lor ta pena ma o sauri a mesfoi. Ia, le au whenga benga sa ngā lua nei pō. Ia, misfori por ino piong pa ia lo tātua tua. Misfori tātua whenga rotu sunga pa pengainga ia pāiwa. Ala i lua, ia sa atu pena ina le tātua whenga rotu nei tu lai. Ono, ta tonu tau lunga i po ima le tau tua nei pō. Pa tala batu ia loto mau pa aptai. Ma apta mai, Rebecca Pele Masina. Ma lola ma pa aptai. Pa aptai kisa sol pai mo pa mnianga. Io e malora wa paaptai leanga lei e me spero paanga mai e sio a pile ani o polau a loto paaptai kisa sole pai muria mana longa le po ma tai lava ma puta mai e me sel malo le tunu te lia ina o lo pata wa i moto malao tato ma tanga roti a selina si osi paaptai te lo lai muria mai le fiapi sa po i mana longa le po famnia le li Rebecca Pele Masinia le na pa tai mo fa mianga ila to lava na mo mai ya manoa ya pa tai che le lava tato ma tai pa tai che le lava ki sa so pai mo vi po nei po ma no longa mo po le mai aso mo mo le atunu ya o tunu mau ya so le tunu tato no pia ya ma no pai ya ma lo tu sa le li so tato mia na po se ta un po ya tu sala po ngana ia le upo le tunu sala ia vala pa mo lava ma tele to nga ke siano lo fa ta wa to pa ma ngalo mai ai sia pe ta to ile pina ngalo ke riso ia ta to no po pe al fani famlia le i ma no longa nei po te ta to ia lo fo le li to fam mo fi le mo lo nga le mo le so ta ia o lona vi inga po ia tu ia ia ma manuia po le baiaso manuia fa i unga po nei masina manuia po le tanto tu am tu vai tu masin po o oktopa ia mesa po i malu e kalesia fia le fonga stofia le tua ia fa pena se langolango fa ia nga sa i le asu sa pa ona tomati fa mnia le li ta penanga ia fi le mo mesa o mano longa mai onga fa nau fa mnia le li tau tu nga na ngana le ngana Whāno alo, marangana numera tasi le nā, me alofa le li ai tātou, so i fua e tō mātua maula e teitou, ia maua le tama ma le tine SL mānaia, maua lau papere tānia, ia maua malau pasa mo oka a tō tino le tama, ia manuia o tō māno longa mai a onga nispo ia ongara, pēnā pōna māno longa nama ia so, whaamnia le li. Teitou taloto le au na soifua ma ia manuia.